Ovbi erha mwẹ. Ah! Ovbi baba o. Odọ wẹ dede na. Odọ wẹ dede na. Okay. Ye wa ye yọngi. Hey! Okay. Wa wa bọ ẹmwẹ fua vberriọ. Ighele. Ẹvbo ni rro. Gẹ idun wa kpa ma ye yan wẹ ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo ya ye obodo. Sister na mu owe yan fua. Iye egbe kọ yi ma rhunmwuda owẹ na nọ ya. Iyẹn, iyẹn. Owẹ na nọ. Egbe khian ma nẹ. Ivbi mwẹ. Ivbi hẹ iye na. Egbe ya khian ma, didi khian ma, khian sa. Ma khian sa. Ẹhẹn. A si ẹnu na tẹ mwẹ nọ tie. Ee, ọmọ. Kọ. Sister. Kọ. Emwi hẹ iye na. Ọyẹ sẹ alagbodẹ vbo? Alagbodẹ si iran ya ye owa. Ọ wẹ vbe vbo? Ọ ya ma. A ma rere. Egbe khian ma nẹ. Ẹhẹn, a ma rere. Kọ. Ẹ na ma biẹ rẹ. Ẹ o. Sako. A ye egbe khian vbe mwẹ ghẹ kherhe kherhe nọ. I te wa dee, I na wẹ vbe kpẹ ne I miẹn ovbi erha mwẹ sẹ. I na wẹ, gu mwẹ le emwa na ni ẹko gha, I pẹkẹ khian di a miẹn ruẹ. Ọ vbe yi mẹ vbe kpa yan owa rre. I na wẹ ne I sẹ odọ wẹ rhunmwuda I ma ghi miẹn ọdẹ. Osa wẹ sẹ. Ọ ma. Ka wa. Wẹ, a wa mwẹ rre owa, wẹ na wa o. Gi ma wa rrie owa, na miẹn eke na tota rre yin. Ee, gia khian, gia khian, gia khian vbe erha mwẹ. Gia khian, gia khian. Ẹ o. Kọ ni vẹ. Kọ. Ẹ o. Egbe ọkpẹ na ye egbe. Ọ vbe na fi uwa. Ẹmwẹ ne uwa ju ẹre tama mwẹ, keghi khian mwẹ ọ. Ẹmwẹ ọkpa khian na ye, ọ ya vbe tie uwa tota, ne uwa si a yu mwẹ tama uwa, ne ọ khian gba uwa ya fẹ ọ. Ne ọ tama mwẹ, u ye uwa ẹbu. Baba, wẹ ma gu ma gbọn, ọvbọ nian khin. Agbọn unu ọwẹ ni, a na rẹn vbọ khin, unu ọtẹn obọ ẹre tama uwa. Baba, wa yan ọba, wa gbunu yọ. Emọ, ẹmwẹ ne I tama uwa, I ma dobọ mu wẹ, ẹmwẹ dan ta, wẹ ne ọ dobọ ẹre gu uwa guan ne I gha ma. Nene ẹmwẹ dan ni, uwa gu ẹre guan na. Ẹ o, iye, wẹ gu ima guan, nene ẹmwẹ ma gie. Ẹmwẹ ne ọ gbọ si ẹtan na, wa gbunu yọ. Emọ, wa hia fẹfẹfẹ, wa rẹn ovbi erha mwẹ ne ọ diọn ọghe Ọmọsigho. Akabọ. Ọ wa. Osanobua wa. Uwẹ lele vbe ọ wu nẹ a? Ẹ o. Ẹ o. Iye wẹ khian ọna, ne uwẹ ghi ju ya mu ima. Ro ma sotọ. Ide wa guọ mwẹ. Baba, bọ gu ima guan, de iye ma khian ta, gu ima guan. Ghe yu ẹre inu ẹguan. Ọ ma, wa hia vbe rẹn sẹrriọ wẹ ọ khian ma nẹ kevbe wẹ ẹ i mwẹ ọmọ obọ ẹre. Kakabọ, ma wa rẹn sẹ vberriọ. Rhunmwuda ọnii, ẹ i na rinmwian erha uwa ne ọ la owo, ne ọ gu mwẹ rhie Alagbodẹ igiẹ ne ọ ya gu ẹre ni. Erriọ ta ẹre o. Ọ wa kpa mọtin. Ẹ o je, wa ro ta na. Uwẹ ghi ma rẹn nian wẹ wa rhie Samagbe Alagbodẹ. Gie ọtuẹn Ọmọsigho, zẹ vbe ọgọmadia. Ẹ, ọgọmadia, ne ọ ya gu ẹre ni. Zẹ vbe ọtẹn mwẹ ne ọ diọn. Iye, ijo. Wẹ Samagbe, wẹ dẹdẹ rhiarria ne ose, rhunmwuda u mwẹ eke ne u rrie. Ya ye ọkpa wẹ ya fẹ ọnii. I wa ọnọ khama etin ye wẹ, I ma si kokẹ, kokẹ. Ọ ya ye. Awa. Erriọ ẹre nọ. I ma ru, ẹ, rhunmwuda ọnii ya. Ẹ, wẹ ta na nian. Ẹ, na nẹ, ne ọ ya gu ẹre ni khare. Ọkpa di nọkpa na khin. Ọ ghi mẹ ne Osa gie vbe ẹgbẹ na. I ma kue vbe owiẹ, I ma kue vbe avan. I ma vbe kue vbe avbe yọ rre. Ẹmwẹ ke ne ọ rrie. Erha mẹ vbe je, mẹ vbe mwẹ obọ. Wọn na yan. Ẹ wọ wọ gbẹ. Wọn ni mẹ obọ ye. Ẹ wa. Wẹ. Ẹgbẹ gbe na nọ. Ẹgbẹ gbe. Oh, alo ye, fẹ mi na. Na mẹ gẹ wa o. Wẹ kẹ wẹ vbe u mẹ. A mẹ rẹ unu ye mẹ na. Ọtuegbe. Vbene ima na gbo, obọ ma gbẹ. Ọ do fa wo kpia. O, be careful. Sister Mariagbe. Sister. Mudia, ọkpẹ ni ke go tie wẹ si na, wẹ ma wa. The peace of God be with you in Jesus' name. Owa wẹ mẹ te wa ya, ọ ya mwẹ wa khu wẹ dee. I na wẹ ghe sister mwẹ, I khian te agbọn Osa ne u da. Osa kpọlọ. Ọ gie emwi ọkpa ni miẹn kan o. I wa ghi gie emwi nian. Emwi ne ọ khian sie ọlọghọmwa, ọ keghi ọlọgbe, ibẹghe. I gie emwi ni, I na miẹn wẹ oruẹ, u na rhie gie ọtuẹn ghe Ọmọsigho. Ẹo, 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 u gha ru ọ zẹ ibagha. Vbene I ya bẹghe emwi ni, ọ zẹ ibagha. Ma miẹn Osanobua ne u da zẹ, ọ gha ta ẹmwẹ, ọ sẹ. Osanobua i wa rọnmwẹ aro miẹn, I na ru ma mẹ gbe, I na wẹ Sister Imariabe, ọ ke ne I do miẹn ruẹ. Ọ ya mwẹ a khu wẹ dee. Owẹn, owẹn. Wa ghẹ gha ye ne Osanobua to oghe. Ẹ gha ye ne Osanobua to oghe. Vbene uwa gha wẹ, ekhọe mwẹ ya ro wẹ, I ro ẹre, ekhọe mwẹ rọ, I dẹghe ẹre. Ẹ ne uwa ye ne Osanobua to oghe, ne Osanobua ma rhie ma uwa, uwu Osanobua rhie ma uwa. Owẹn. I te ka wa ye mwẹ wẹ ya. Ẹhẹn. Sokpan ọna ne u do ta na, ne u na ye ne Osanobua ya to oghe ma mwẹ na. Mẹ ye ne Osanobua ya to oghe. I ma ya wẹ yi. Ghẹ, I ta ẹre nẹ, I tie ẹre dandandan nẹ wẹ, I khian rhie ovbi mwẹ ghe Osamagbe gie ọtẹn mwẹ ghe Ọmọsigho, wa rẹn ghe ọ ma biẹ, I ta ẹre nẹ, I ta ẹre nẹ. Orhunmwu ọkpa ẹre nọ, ọdafẹn mẹ, ya sẹ egbe ọmọ ne imẹ biẹ, ẹmẹ ke fi ẹre werriẹ. Sister. Osa ne u da zẹ, lahọ, tobọ wẹ ya gu ẹe gu. Ẹ, vbene I wa wẹ ẹmwẹ, aunty mwẹ sẹ, I gha ta ẹmwẹ ma aunty mwẹ, ẹ te ye ẹmwẹ mwẹ ku. Ha! Vbọ I wa si ọna yi? Osa ne u da zẹ, tobọ wẹ a gu ẹe guan. Tobọ wẹ a gu ẹe guan. I pray for peace. Ma miẹn owa khian. Oi. Oi. Uwẹ nẹ? Oi. Ohian. Ogun Bravo side ya si. Kọ, kọ, yi. Isi awẹ, u le erhunmwu nian, wa le erhunmwu do wa na. I wa na erhunmwu. Kọ. Kọ, yi. Wẹ ma sẹ unu, egbe wọ wẹ, awọ sunu. Iye, egbe ọ wa wọ nẹ. Kọ. Kọ. Eko wu ga mwẹ dee. Zẹ vbe gie emwi ne I tama wẹ nibẹ. Ne u gha gha vbe miẹn ni. I vbe miẹn concerning ọtuẹn. Ọtẹn ne u tama vbe Mariabe. Mariabe. Mẹ wa zobọ vbe, I wa ghe ma ghe zobọ vbe uwu ga mwẹ na. I na wẹ ne I wa sẹ owa ẹre, ne I ya gu ẹe guan. Eke mẹ na i wa khian vbe odẹ, I na wa dekun ẹn. I na wa kpọnmwẹ Osa ne u da zẹ o, owa wẹ te wa dee na. Ọ na wẹ, I na wẹ, ghi gie emwi ọkpa ni miẹn o. La wo wo, ọtẹn mwẹ. Mẹ ta ma vbene irẹn wa ya gu imẹ guan, ọ wa tila guan. Ọ wẹ ma ni mu Bible na, miẹn emwi ne ọ ma talọ. I na wẹ iye, ẹ ọnii, Osanobua gha mwa aro miẹn ọẹn. Sister, wa gele te vbe du mu ẹsẹ. U kha wa viọ okun mẹ, ma tie ọghọ do ya gbe. Hey! Uwẹ sẹ. Ẹdọ ya gbe ta wẹ dọ ma so vbe iyọ ma. Sister, uwẹ sẹ. Wẹ sẹ kakabọ. Emwi hia ne u rhirhi rhie obọ ye ya gha de ne ọ zẹ nuẹn. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, vbe ovbi uwẹ ne kherhe. Lare, emọ vbo? Iran ladian ba iran ru owa. Ẹhẹn. Alagbodẹ vbe vbo? Sister. I ghẹ ghe ovbiẹ na. Ọ na wa tie Sister Isọkẹn, Sister Isọkẹn. Ẹ na wẹ, ọ wẹ I la ọ, ẹ, ọni lele wẹ ladian. Ẹ, Isọkẹn na wẹ ne ọ lele. Iye, ọni mi Alagbodẹ guan nẹ. Alagbodẹ ne ọ sẹtin sẹ uwẹ, a na lele iran rrie ue. Ye mẹ je. Ye mẹ, gẹ, ghi vbe Alagbodẹ. Sister. Kevbe. Iye dọghe Sister Ọmọsigho. Vbene I ya miẹn ẹko ma ẹdẹ ni mwẹ. Ẹko ma ẹdẹ ni mwẹ yeye. Ẹmwẹ na khian ru yọ ni. Ọmọsigho. Sister, ọ te rre mwẹ ekhọe. I te wa ho ne I rhie Alagbodẹ mwẹ ne ọ ya guẹ, ne ọ ya rhie iyobọ nẹ, irẹn ọkpa ẹre gha rre owa. Uwẹ guan na biẹ, rere uwẹ ma ghi gba. Sister, I ma te mwẹ dan. Iye. Ọ ku gie uwẹ wẹ Ọmọsigho ni. Ovbi erha ma khin mẹ ovbi iye. Levba sẹ evba, Ọmọsigho ma wẹ emwi ma. Ii, sister. Ọ fi werriẹ nẹ. Ọmọsigho fi werriẹ nẹ. Ọ fi werriẹ vbe aro. Ọ mwẹ emwi ne Ọmọsigho sẹ ne uwẹ. Iye Osanobua mwẹ. Vbene ọ ye vbe orhiọn mẹ, ovbi ọkhan ni ghẹ rhie ne Ọmọsigho. Sister, mẹ na wa sẹ eke ne Ọmọsigho ye vbe ẹdẹ na tama wẹ, I rhie Alagbodẹ mwẹ guẹ ne ọ do a guọ wa ghọghọ. Eo, Ọmọsigho la wẹ egbe nẹ, ọ wa da mwẹ. Wẹ na khin na. Ọmọsigho. Ọ ma o, vbene orhiọn mẹ ye, I ma o ne u rhie nẹ. U gha vbe ghẹ, u khian rhie nẹ, u na o, u gha rhie nẹ, emwi ne u miẹn vbọ. Wẹ ọ ghi rẹn o. Erha mwẹ, eo, Ọmọsigho mẹ ọkhan na rhia nẹ. Wẹ ọ guan na. Ovbi erha wa khin gba ovbi iye. Emwi ne I ta ban levba sẹ Ọmọsigho, ọ ma wẹ. Lahọ, Osamagbe, ghẹ ya gu ọtẹn mwẹ dia, lahọ, ghẹ ya, ize ike ne ọtẹn mwẹ dia, lahọ, lahọ. Lahọ. Mẹ wa ra agbọn, I wa si gbenu do, no, no, mẹ ra agbọn, ọgọ wa, ọgọ ni mẹ biẹ. Mẹ ye gbenu mẹ biẹ. Ọgọ ma dia. Ọgọ ma dia. Ẹvbo ọkpa ma wọ eje, ẹvbo ọkpa ma ya koko ye. Iwẹ ne ọ ya guẹ dia, ọgọ ma dia, ya ẹzẹ ọgọ ma dia nẹ, mẹ a gha yo. Etu a vbe ya zẹdẹ, a vbe ya sẹ emwa ni, lahọ, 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 wọ na mẹ na nẹ, lahọ, lahọ. Gu ka rre nẹ. Gu ka ovbi nẹ, ya rre nẹ, a do guan ka, gu ka rre, gu ka rre. A do gu yo na, gu ka rre, gu kpa mi, gu ka rre. Di ma gu nẹ, gu ka rre. Ah. Nẹmwẹ. Ovbi erha vbe rre owa, ye! Nana o! Gọmọ o! Ovbi erha mwẹ, mọ khian, kọ, gọmọ ma fo. Wa gia la wa. Eje ẹ o, ọ mwẹ ke ni rhie na wẹ zẹgiẹ rhie rre, ya zẹgiẹ tota. Iu! Gọmọ, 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 gọmọ. Ẹ o, kọ yọ rre. Imẹ ke ni rhulẹ rrie, ẹ na wẹ ni rhie ẹre zẹ vbe ni. Ẹ o, wẹ sẹ. Samagbe, ije mwẹ na hu. A rhie evbare nẹ, ẹ ti rhie ẹvbo a jọ rhunmwuda a vbiẹ, ẹ ti rhie evbare a jọ rhunmwuda a tie ẹbọ nẹ. Ẹhẹn, wa gu ẹre ni gu a le evbare, irẹn ọkpa ẹre gha rre owa ya nẹ rhie wẹ sẹ, ovbi erha mwẹ. Wẹ sẹ, uwa ma. Emwi ne u rhirhi ye obọ ka ya fẹfẹ te ya dun na nuẹn. Ọmọ igba khuẹn. Okhian wẹ o. Kọ, ọmọ o. Ya la wa vbe mu ẹkpo, mu ẹkpo. Sa wẹ sẹ o. Ovbi erha mwẹ te uwa ma. Eo, ya vbe miẹn ọmwa ne ima wẹ a gba fọ mu owa. Wa i kie ẹkun na ye otọ o. Ọtẹn mwẹ nebo. Wa te ya kua, ọtẹn mwẹ. Urhobo wu wẹ vbe etinẹ. Obọ mwẹ wẹ, ẹ ta wẹ, obọ wu wẹ, ọdẹ ọna di gbigbi. Ọba ye na ye na. Ọna di vẹ. Koyo, koyo, mu avẹ mu. Avbe rre evba, ma Osanobua. Wẹ wa hu. Ọtẹn mwẹ, wẹ ghẹ ghi te na. Wẹ ne ọ rhie emwi. Emwi a ghi na ye yi. A i tota na. Ẹ wo, ẹghẹ khian wa rrọọ ye yi. Ẹ wẹ te ladian na. Ẹ te ya ladian. Ne mẹ do kpakpa yọ wẹ. Imẹ te rre emwa ba wẹ, a wẹ kpakpa ya kpa ya vbe eva. Yo ni mo ladian ya rre emwi ẹro. U dagede tama. Wẹ na bo. Miẹn mwẹ. Okpia mwẹ. Na ya so le mi. Wẹ mi ya o. Tubọ na. Tubọ na. Let's go. Play that day. Mother of that Ogush film. Hey, I no believe am that day o. We go see go that this is Ogush up and go, yes. Fast, fast. Well, we hear right. Ije wo? Ọrụwọ wa. Okay. Zeki. Kọ ilabo. Samagbe. Oye. Wow. Oye. Ọtuẹn rre do tuọ. Kọ ye. Kọ ye na. Kọ ye. Ọ ma o. Ije wa rre. I ra sunu ẹre vbe otọ. Bolo itere o. Dẹle ya yi. Take care. Iye, emwi ne ima, Ha! Odiọkọ ma bẹ mo to. Ọmọ sigho. Baba. Ubẹghe ni avbe iwinna ye kpọlọ ne u khian ru. Vbe egbe ọvbokhan na, iwinna ye bun ne u ma ye suẹn ne uwa ru. Wa gualọ ototọ ẹre. Ẹdẹ ọ ya gbe wẹ rre ẹmwẹ ofu iran vbe la. Ẹhẹn. Ọgba uwẹ ghi rẹn na wẹ rre ẹmwẹ ofu iran vbe la nian. Ọvbokhan na na ne u rhie rre na. Ma miẹn eke ne ima khian lala egbe ne erha mwẹ ọfun nẹ nian. Ma gha miẹn ufu ne ima gha lala iran egbe. Wẹ sẹ, baba. Wa do a nọ ta. Wẹ sẹ. Erriọ sukpẹ vbe owẹ wẹ. Ko iwẹ ni khama uwa kẹgha. Ọmọ ne ọ khian rhie ọmwa a die ọgua mwẹ na, ọ gba okotọ vbe egbe ẹre, ọ gha sasa vbe unu ne ọ mu egui. Wa i ka gbe ẹre bu unu nẹ, wa i gbe ẹre khẹ wẹ, wa i kha ẹre na. Hey! Oduma mwẹ te gualọ. Hey! Wẹ i na fi ẹmwẹ werriẹ na, ọ ma ya fẹ. Oh, hey. Wa gbẹdọ! Emwi ku gha la ne uwa ye na ni ka vbe I la wẹ egbe. Ne ọ ya ya sisi vbe iviọ ọmọ eva. Ọmọsigho. Baba. Ọ wẹ vbe na tu. Unu na miẹn vbe ọkpọn ifiọ yi yẹn gbe. Vbe na do erriọ kun, ẹ a fo dẹ na mẹ ti lo dẹ. Wa hia fẹfẹfẹ, ẹ gu mwẹ yin Ọmọsigho. Kọrọ wẹ ne iwinna na fo. Ya winna fo, baba. Ẹ i vbe wẹn ne u gbe ẹbu nu. Avbe ema vbe ughọ vbe ọkhan na, a ma rherhe rhie emwi gbe yi werre. Ọ gha vbe rre, ọ gha ye. Vbe ọ ghe vbe odukhunmwu? Ee, ọvbokhan na, wa ya mwẹ ladian. Otu ma mwẹ wẹ ye. Ọmọsigho. Uhunmwu ne ọ dee, ọ ghi vbe iko na. Ọ ke sẹ ẹdẹ iko. Rhunmwuda ne ọ ke vbe egbe ọvbokhan na, ọ ma khẹke nẹ ne a gha gie oghagha ma si wo. Iran baba, ya ru vbene u khare. Ya ru vbene u khare. Ọ bẹghe ne ọ ke ẹdẹrriọ ye rrọọ a? Baba, I ma ghi rẹn ọmọ na ya mu na da, iran ma mu nẹ. Iseku! Ọ bẹghe ne ọ ke vbo? Ọrọre. Ọrọre. Ne ọ rhie iyan gbe rhie miẹn owa ọkpa ne da do wa rrie. Ije. Bọkia. Wẹ wọ ghi yi ma ya fẹfẹfẹ. Na Osa wẹ se. Ogbẹ ọkpa nọ vbe sa na wẹ wa rrie ọmwa dee nẹ. I wẹ ne I vbe do miẹn ọtẹn mwẹ ne ọ diọn, I ma vbe dobọ mu owẹ, I ma ru emwi dan. U ma ru emwi dan, erha mwẹ. Ovbi iye wẹ ladian nẹ ẹdẹgbe ovbi erha wẹ. Wẹ kene u rhirhi sẹ. I a lele uẹ sẹ. Bọkia. Ọye. Kọ. Edian vbo? Areva. Bẹghe ẹre. Emọ vbo? Ma gu Osanobua. Osa wẹ sẹ. Ye, ẹ ghi o. Osa ma gbe ọ ku egba ọghe wẹ sẹ. Ọmọ ni, ọmọ biẹ, ọmọ nọ, I gha wa vbene a nọ wa lele mwẹ, I gha wa obọ vbene a nọ wa lele. Orhu iran wa rre kene, I na wa ru vbene a na nẹ, emwi ne I gualọ, ọ miẹn ọnrẹn. Orhu iran wa rre kene, Osa ma gbe emwi ne I ta nẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. De ya, ovbi ọtẹn mwẹ ne ọ diọn khin, vbe ọ rhirhi a ye. Wọ ghi zẹ. Ọtẹn, ene Osa ma gbe vbo. Wọ ye. Osa ma gbe nọ mọ. Igie ki, ọ rhie ki sin, wẹ ne ọ de emwi wọn mwẹ rre. Ẹmwẹ kha. Vbene ọ ghi rre na, ọ do a sangodokun, sangodokun, sangodokun nẹ sẹ ba rre. Ọ ye. Wọ ghi zẹ ikpin u ma ghi gbe ovbi owan. Awa, ikpin u sẹtin gbe ovbi owan awa. Vbene imẹ na rre emwa na, ẹ o, ẹ sunu. Ye. Wẹ sẹ. Hey. Ogia wa bẹghe, wa bẹghe, ghe vbe ya wa ma. Ọ ma. Ọ ma. Ọ ye. Kọ. Ee, ọ ma. Gia la wa, I mu emwi ye rre ẹse. Gia la wa na rrie emwi. Ọ ma rre baba, baba wa kpẹ vbe na. Nna ya wa wẹ, mẹ mẹ nọ ye o. U ma ba ni phone kọ nẹ. I ka te ẹse ma je o. Abiamẹ na nọ. E baba aro, e baba so gba ni. Ọ dẹghe yi. Osagie Isọkẹn. Osaguwa. Ike wugwe. West. Ẹwẹ, ẹwẹ. Tota. Tota, tota. Eke ya ota. Tota, tota. I rhie service, I na wẹ ne I wa sẹ. Wẹ sẹ, dọmọ dọmọ. Uhunmwu ne Osagie mwẹ, I ho do. Saba gi wa gi ma. Na ma khian nọ. Ne ọ ma nọ. Saba gi rhunmwuda. Ne ọ ma nọ. Iye wo. Iran ladian. Baba o. Iran ladian. Wa kọ. Kọ baba. Bọ yan. Kọ. Mami, I wa ghi gie ni. Ọni sunu ni. Ka mwẹ ọtuẹn ni kherhe. Osamagbe. Ọtuẹn ni kherhe. Mami, Iye vbe ne erhunmwu ne Osanobua ne ọ yi vbe erhan wa ru, ne uwa miẹn vbe igie emwi, a ru imina nọ, ne uwa bẹghe. Ọla wo wo ba ọghe tẹmwẹ nẹ kẹrẹ mẹ. Ọ ke ne uwa ya rrie ẹre, eke ne ọ ye, wa ya rrie ẹre evba. Rhunmwuda, ọ gha zẹ ebagha, emwi ne I bẹghe, ọ zẹ ebagha. A na erhunmwu, ọmwa ghẹ mu ovbi ọmwa rhia. Erhunmwu na na wa nọ. Erhunmwu na na wa. Erha do tama uwa. Ma, iye a ghe wa khama ẹse wa. Wa kakabọ vuọn ne erhunmwu. Ma, wa vuọn ne erhunmwu. Wa kọ. Wẹ sẹ baba, dọmọ, wẹ sẹ. Ẹghẹ dede kpota na. Igi ni, a wa vuọn ne erhunmwu. Baba rhie ẹgbata ma rẹn. I ka ta, I na ghi ma ka sẹ nẹ. I ma ka ku yọ, I je nọ stubborn. Samagbe. Iyerowa. Samagbe. Wa ye. Wa enjoy. Ọkọ ni koni. Ọbọ ẹre de. Ebe ni ye, bọkpọ ni na ya. Ọkọ. Kọ, vbe te vbe ye. Arrest. Baba wa ma. Everywhere good. Baba we ma vbe do. Wẹ, ẹ wẹ fi hàn. Ye khian o. Ko, okay, okay. Ah, oya vbọ. Ọba wẹ da. Wa miẹn emwi na, emwi na rre, iran wa sẹ egbe dukan. Emwi na ni, iran wa sẹ egbe dukan. Ọni, ẹ i nọ ma. Ẹ wa miẹn na sẹ. Emwi na da wa. Ee, mọ. Ni ka je. Ka je. Wa ko yọ. Ade na wẹ sẹ wo kọ ni. Ka je. Egbe mi. Samagbe. Ọ wẹ emwi na rre, emwi na rre, na miẹn ne ọ bebe. Ma ẹ wẹ rre owa ma ta. Ah? Bare, wa ko yọ. Ka wa rrie. Wa ko ghi yọ ẹvbo. Yes, sir. Erha vbo. Wa ma. A rrie church. E ma te moto ẹre. Wa vi bata. Wa moto ẹre. E ma te do tu. Akọ. Iyo. Erha wẹ sẹ. Nkọ. Ma khian, ma khian ye church. Ọma. Ko yọ. Wẹ wa ko wa de na wa gbe ni ka. Ah. Wẹ tu do to. Wẹ rrie ho. Ẹ o. Ọma o. Ọma o. Bye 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 o. Kọ. Wa khian mi mẹ. Wa lele ugie ma o. Ẹ rrie church. Rrie church khian. Wa ta mi no so baby yo. Ẹ do to ẹ avie, mo ya ye. Ọmọ ke ko. Ọ khian tẹ, imi azọ nọ. Hey, baba, ma wa gugu ẹ, ẹko wa vọn ma. Kakabọ. Ima ya wa ya yo. Baba wa tọ ni ma ga rhie emwi, rhie emwi. Isẹ. Erha ne erha, erha odede, erha ne ọ mwẹ ya gbọmọ. Baba, wa vbọ lọ ẹ. Nebu nebu ye te, mẹ no sa ghe no yu. Ẹghẹ e. It's okay. Baba. Shaggy. Baba, tọgbe. Voice movie. Nọ ma nọ. Emwi ne ọ ma die ẹvbo. Wa ni ya mwẹ dọta na. Iran ma ghe imẹ do vbe ọvbọvbọ. Ọna wẹ wa ni wa do ta ke mẹ na, ọ na gbọ rẹrẹrẹrẹ na. Dabẹ mwẹ. Iye si nọ. Baba, ọni ọ zẹ ne uwẹ na ye rre ima. Ọ khẹke ne uwẹ rẹn emwi ne ọ rre ima rriọ. Akabọ. Erha mẹ hae. Ne wẹ rere muẹn. Rere muẹn. Emọ ne ọ rere ni, ẹ nọ gie ọmwa, ẹ vbe gie ọbọ. Ẹ, wẹ ya ye sokpan rere muẹn. Da, wa ma wa ta ke mẹ na te do da ye moto ni mẹ a da. I get as e be o. Baba, enjoy. Mẹ da nẹ. Wa ma gu mẹ wa, ẹ nọ ma ni mẹ ma wa, ẹ wa ye. Iya de wa nọ. Ni mi ke ya sọ ni mẹ gbe mẹ. Isẹ. Iya wẹ ta bẹrẹ. Awa, ẹmwẹ vbe rre evba. Ọ fo vbe rre. Ya, igbe ko ni avbe ya da. Ya. Ọ fo egbe. Baba. Emwi ne ọ wa ghi ma rre. Ẹmwẹ. Wẹ something dey for fire. Something. Ẹhẹn. Wa vbe wa rre vberriọ. Ẹhẹn, agbọn wẹ ne wa mẹ, vbọ sunu yi? Baba, ẹmwẹ Osamagbe nọ. Osamagbe ọtẹn ima ni kherhe. Wẹ a miẹn Osamagbe, ẹ ghi ọtẹn ima ni ma rẹn. Ọ ghi wa fi werriẹ. Oh. Egbe wa wo mwẹ. Ẹ, mama ya fẹ yi. Ẹni mo sẹ wa gba kotọ egbe, wo. Baba, kemeki sọke, I ma sẹ evba ya miẹn. Hey, Osamagbe, u ghi rẹn. Ọ gun mia. Ọ ma khama ne u biẹ, ọ ghi ye guaga. I wa te ẹwu mu ẹko ẹre, ọ ye fian tan. Te ghi miẹn evbare ra? Baba, iye o. Obọ da ẹre. Kakabọ. Wa i sẹ evba ya miẹn. Ẹvbo wẹ ya rẹn ẹre ọ ye. Aguagua. Levba sẹ vbe uyinmwẹ fi werriẹ. Eyi. To wo ni gbe a? Ama lọ ki bo ye okhuẹ. Vbene ọ ghi ya yin. Mẹ ma understand what you mean. Anyway, sha, emwi ne a ta nia, ya di lu wa rre nẹ. Okay, eti ye, emwi wa ta, eti ya ru ka ya rre, sokpan I wa rre nẹ. Ma rẹn debo do ta sẹ ya mẹ tobọ vbe a nọ wa ta. Baba, spiritually, Osamagbe kpa. Baba, ẹ nọ họn wan yi, wẹ ọre ima, wẹ ọ yan owa na. Ke ma si so, wẹ ọ yan ẹn. Ẹmwẹ ne u ta, a mu so vbe obẹ. Iye ima wa rre ba, wa gbe ima ẹre, a te emwi ne a khian ẹn. Ọre gha ye, ya di uwa rre. So ma gbe, a gbe mẹ igue. Ya di uwa rre. Ọma. Ọ ta ru uko, ya di rre. Wẹ ne wa mu rre na. Osamagbe, Osamagbe. Hii. Ẹ lele ye wan yọ. Saba asọfo rre yọ. Odogwu mwẹ ewu na. I sẹtin. Odogwu mwẹ ewu na, obọ balọ mwẹ. Mimi. Mimi. Wa che. That's your bomb. Hey, wetin ya? Ma call you lab. Hey, I call you. Samagbe. Ma? Oh. Ọtuẹn. Hey. Ọtuẹn ghi zẹ iba ẹmwẹ. Wa he wiẹ, wa he olori. Kọlu nẹ. Wẹ ọ ghi zẹ na, wa dẹ wẹ. La sweet ne ba viọ, ọ ye vbe ti mẹ wa ẹvbo uwa winna. Ee, koyọ, I ghi ye owẹ rhie uwa khuẹ vbe a khian ladian. Ee, miẹn owẹ, miẹn owẹ. Koyọ. Wẹ ti yan? Miẹn ọna. Samagbe. Eo, wa ẹko manage ma. Koyọ, wa manage ma. Ẹ ti ya de nọ puse, nọ puse. Ẹ rhie sweet ni. Ozo na wẹ ne rhie sweet. Ne ẹzẹ ya rhie nẹ ne u rhie emwi ne u rhie emwi ne u ha re. Ọ wẹ ne ọ wa vbe rhie ọba ọghẹ. Ghẹ ebo wẹ. Wẹ ne u wa vbe rhie ọnii ba wẹ. A wẹ ne rhie sweet ni, rhie sweet ni. Ọ ma mwẹ, ọ mwẹ. Ẹko yọ ni winna slow, ko yọ. Uwẹ nẹ, wẹ rhie sweet ni. Ni miẹn u biẹ ẹre. Aniọ. Wọ sun. Ẹre na nọ ra khu. Na good afternoon. How you be na, sharp? Sharp. Sharp, no waka come, no sharp. Anytime you very stress, you dey go happen. I mean, go ahead. Go ahead. Yeah, papa, come. Yeah, yeah. Don't catch me, she be. Bale. Wetin na? Eh? Wa ho na? I just dey think something o. You see that if I tell that thing I dey think, you no believe am. Where we go last night? They cannot need him. I ma rẹn nuẹn. Sokpan nọ, ẹ tama ọmwa rhọkpa. Ẹ tama ijuẹ, na tama ijuẹ wa wu. Iya, I wu o, ẹ ma re wẹ. The one man, one wa mu. Ẹ i wan. Sokpan nọ, emwi ne iran wẹ ne u ru, wa wẹ. Bọ wa dede mu wẹ. Iye ru wa, do gu mwẹ lele ẹmwẹ ne egbe na, do wọn mwẹ egbe wẹ. Osamake, wọ jẹ? Egbe wo? Kọ. Ijere, tama wẹ gbẹgbẹ. Ijere. Ẹyi mọ wa. Emwi ọkpa i sunu da wẹ, sokpan nọ, emwi ne iran ru wa, wa wẹ. Mọ. Osamake, I miẹn owẹ ni, I ma dẹdẹ like ẹre. Ẹyi miẹn owẹ. A dey say dey eat am. I ma rẹn nẹ, I miẹn owẹ ni. I miẹn owẹ ni, I no go eat am. Go eat am by force. You wan force make I chop meat, I no know. I no go eat the meat. Imọtiyan. Sir. Imọtiyan. Sir. Ya wẹ miẹn owẹ ne uwa guan kan. Una no meet. Gu mwẹ guan. Ah? I te ta Imọtiyan nọ ya, miẹn. Imọtiyan. Sir. Ya wẹ miẹn owẹ ne uwa guan kan. I bin tell Imọtiyan make e go give me meat for inside pot, but she say she dey fear me ya give me. Imọtiyan. Sir. Ọse ruẹ nọ wẹ ne ọ fian emwi owo nuẹn. Wẹ ya tama iye ne ọ fian emwi owo nuẹn na. Ọse ruẹ nọ. Sẹ, Imọtiyan wẹ mẹ gu guan na. Ọma, Imọtiyan, Imọtiyan. Sir. Wa wẹ la owẹ, bu iye. Wẹ ne ọ fian emwi owo nuẹn, ne u rhie gie ọse ruẹ. Wẹn. Giẹgiẹ, giẹgiẹ. Koyọ. Yeah. Imọtiyan. Ẹ wọ si ẹre a? Ẹ gu wẹ. Miẹn owo, miẹn owo, miẹn owo. Ẹ gu, ẹ? Ọtẹn mi ma ban. Wẹ, wẹ. Arowa. Arowa. Epa dọmọ. Dọmọ sir. Dọmọ, dọmọ. Epa. Wẹ vbe Bible. Dọmọ. Ẹ fu obọ. Erriọ yi. A miẹn Bible, a miẹn, ọ ma miẹn wẹ a miẹn Bible. Erriọ nọ, uhunmwu ne Osanobua gie ima ẹre nọ. A fu egbe. Dọmọ, dọmọ. Ọtẹn mwẹ vbo? Ẹ i re owa ya khian khian mwẹ, mẹ ke ne a gberra ghe. Dọmọ sir. Yo, wa fu egbe, ẹ dia rre vba, a ma Osanobua ro. Wa mu wa fẹ. Epa. Ni Bible ya de wẹ, wẹ fian wu. Erriọ wa nọ. Erriọ wa nọ. Epa, Osanobua wẹ go into the world and preach the gospel. Erriọ wa nọ. Erriọ imẹ ya preach ẹre. A fu egbe. Ọghe imẹ vbe imẹ preach nọ ma. Mẹ preach ọghe iyeke. Daniel, ẹ gu, ẹ ma gu obọ. Dọmọ sir. Mi wẹ gua, mi wẹ rhie gua fẹ. Igua egbe. Ani a de fua. Igua egbe. Oyọ egbe ra wọn. Dọmọ sir. Yo, dọmọ. Yo. Epa. Iya aro wa wa van na. Osanobua keghi gie vbe nẹ, ọ ya mwẹ gha dee. Ọ wẹ nọ kevbe? Ma miẹn ọse, wa mwẹ wanrẹn bọse. Ọse. Mẹ ma bọse de ọse vberriọ, ọkpa kẹ wa rẹn ọse. A ma wẹ ya mu bọse, ọkpa kẹ wa rẹn wẹ. Ẹ kẹ ka bọse. Ma vbe de, ma ba da yọn, ma vbe da, I da yo wa rẹn, ọ vbe yo wa rẹn fo. Now the Spirit of God spoke to me. Ma miẹn Osanobua gha ta ẹmwẹ a i muẹn. Ma ọ rhie ma mwẹ one, ọ dẹ gbe tama mwẹ two, ọ tama mwẹ three times. I na wẹ ya do miẹn ruẹ. U ma rinmwẹ one, wẹ ọ ghi rẹn. Ọ ya mwẹ do gu ruẹ guan. Baba. Wa i su owa, u ya ru ẹse. I tama ruẹ. Ẹmwẹ guan, ẹmwẹ guan, ẹmwẹ sẹ. Dọmọ sir, ẹmwẹ sẹ. Dọmọ. Uwẹ ya te dede ne uwẹ kpa do khama mwẹ wẹ ne uwẹ gbọ sẹ. Osanobua wa ghe wa gie obọ mwẹ a dee. Ya, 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 ya. Yo. Iran tie mwẹ aro utu ẹre. Ẹhẹn. A ma ghi sẹ emwa, a ma ru ẹse emwa. Ọ ya khama. Ọ khian tie nini, ọ wẹ wọn deba. Ovbi ẹdẹ oghe, a wẹ gbe. Yo, wẹ sẹ. Dọmọ sir. Dọmọ. Owẹ ne okpia. Ehe, ọ ra de eva wu avbe agbọn. Uwu de ya fẹfẹ, unu mẹ, Osanobua miẹn, miẹn, ọdọ ogun ẹguae wẹ mẹ ba ni, mẹ ban sẹ. Ọ sẹ mẹ, nugba mẹ, imẹ sẹ ọsẹ khian. Ọ ra de eva wu a. Ku wẹ ke tuẹn mẹ, ori wa sọkpa wa, ọ wa khin, wa bu ẹbu khin. Vbe. Ewu, ẹkue de rhie evbare ba vbe Bible ne mu gua fẹ, de do ya fẹ khian. Ma ya yi. Mẹ fẹ vbe ya ru Bible wẹ Osanobua miẹn ni wẹ ghẹ mẹ do mina, mẹ mina. Mẹ ọ rhie mẹ ta yi. Ọkpa ke gualọ ruẹ. Te wẹ vbe a vbe sẹ odọ wẹ vbe ọta mwẹ. Ọ vbe kẹ ne u lele ima rrie. Ọ vbe a ghi je, ọ vbe kẹ ne imẹ ya miẹn wẹ. Irọ, izozo. Izozo nọ. Wa kọ. Wa kọ. Ah, kene uwa lele wa jo ni. Wa do. Afian, afian gbe Osanobua gu uwa rẹn. Afian gbe Osanobua gu uwa rẹn. Isẹ kevbe uwẹ. Wa ko yọ. Tọ, emwa ne khui. Vbe ọ siẹ ne I yayi na gu uwa? Aro, ma miẹn ebe ne ọ wan ke gu ma rẹn wẹẹ, okiekie orukhọ ọ wu. Ma miẹn ọmwa na rhie obọ ye ne dan. Wẹ a ru ẹre ni ruẹn, ota khọle, wa do vba ota, ota, ọ kere uwa fi werriẹ. Ma avbe ne iwan asọn, wa fi werriẹ. Uda ẹdibo nọ ye, wa kọ. Ọfọ nọ na wa do ta. I tama uwa nẹ o. Wẹ ma rẹn vbe ẹvbo na. Tama uwa nẹ. Ọ ye ọmwa ne ọba sisẹ ọghẹ la re. Ẹdẹdẹ ma ghi de yọ sẹ. I mu egbe, mu egbe na vẹlẹ na. Ọ ma ode mi ma bughe. Mẹ message, mẹ message. Mi ọre. Okay. Okay, ide, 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 ya ke we gbe mọ. Ọmọ mi, ọmọ ni, ya wọ da tuẹ kere. Ọmọ, tie ogbe ta. Ya tie wẹ, ya tie wẹ, ya tie wẹ, ọmọ. Yẹn nu kha nẹ. Ọ sobọ ya rhie nẹ ya guẹ. Okay. Osanobua mwẹ. Ẹwọ kina. Ya, ọ wẹ mẹ tete, mẹ wẹ wa so gbobọ. He, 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 wẹ wa ye vbe, wẹ ma mẹ wẹ, wẹ vbe, mẹ i zẹdẹ vbe ama vbe kene wẹ ba mẹ fọn. Wa ya ta vberriọ yi. Wa khin mẹ, ọ si mẹ gba khin. Ẹ ta vberriọ. Rhunmwuda uwẹ, ọ i mẹ fi kọ mẹ make e dey. Vbene ma so gbobọ, ide a tuọ ọmwa o, mẹ wẹ vbe, mẹ ma vbe, mẹ ma vbe la ni, rhunmwuda uwẹ, ọ i mẹ fi kọ ni ba. Wẹ gha gu agha vberriọ, wẹ rhunmwuda wẹ ma miẹn. Egbe rẹ mẹ ọdọ vbe vbo? Ọ wẹ mẹ tete. Ọdọ mẹ. U te wa, ẹ wọ ta. Ẹ wọ wẹ sọ wọ wọ rriọ ọghe vbe na, I te vbe do ta na. Uyi, la ghẹ gui la, unu kan sunu nẹ. Ikọ ni wa make ban ya. Ọmọ ni ya miẹn, ya miẹn wa vbe rriẹ. Ima ya miẹn wa vbe rriẹ. So, mẹ, erriẹ, erriẹ, ọdọ mẹ, a ni mu wa. Igbia! Wa vbe ẹkẹ mẹ wẹ wẹ rre. Okẹkẹle. Wa mẹ ya ke vba derriọ, mẹ ya bu wẹ ya ju wa. De ọkpọkpa nọ na vbe gba vbe fia egere ya vbe gba sa. U ka vberriọ. Ẹhẹn. U ka vberriọ. Ẹhẹn. Yo, yo, yo. Uyi ko. Yo, we ya ta ba o. Irẹn ghẹ, u ma wẹ ne ọ ma gba dẹ. Vbe ọ rre aye, ha? Wẹ ni wo vbe a rrie. Ẹhẹn. A ta mẹ gbe. Na mẹ ya sẹ dọ. Na sada. Wọ worry. Kọ sẹ Jesu. Ẹhẹn, okay. Ọ kẹ mẹ a kpa dẹ vbe owa. Okay. Ẹsọe, a ma rhirhi owa vbe etian o. Lare, lare, lare ghi mẹ nọ. Koyọ, vbe etian ye. Sighẹkẹ, sighẹkẹ. Ẹhẹn, koyọ, ire. Ire. Ai tota. Loka, loka. A wa wo. Ọmọ wa vbiẹ. Ọ vbiẹ. Siagale, siagale. Wẹ aro kuro wa ghẹ. Ire, emwa vbe khian viọ na sẹ ẹdẹ iko nẹ. Ọvbokhan ni ne u rhie rre, vbene ọ ya miẹn mwẹ ne odẹ, vbene ọ ya kan oyo mwẹ egbe, ọ kan oyo mwẹ egbe, ọ ghe mwẹ, ghe mwẹ, ghe mwẹ. Ovbi ovbi erha mwẹ ni. Kẹkẹ vbe ọvbokhan na wẹ wẹn. Vbene ọ ma na rherhe rhie ne I ya ye rre, ọ lọghọ. Bẹghe ẹsẹ vberriọ. Ọvbokhan ni, ọ khẹke na rherhe rhie ne I ya ye rre, ọvbokhan ni, vbene I rhie emwi ne I ya tie ne odẹ ne gbe ẹdẹwa. Gbe ẹdẹwa. Vbene u ya ghe mwẹ ma. Ọ ghe mwẹ ne u mudia, de ne imẹ na gba ovbi eke na, ọ na gba ua, ọ na zẹ ugbẹn. Ii, erriọ vbe ru mwẹ, I ma vbe rhie evbare kede. Emwi ne u rhie mẹ nọ. Mẹ kevbe ne u rhie mẹ. Ẹ i wa wẹ emwi ne ovbi ọkhan ni, ọ ghi gia ru vbene ọ wa re, ọ wa mwẹ vbe egbe. Vbene I ru sẹ, I gha la ẹvbo obọ na, ọ la ẹvbo obọ na, I gha la ẹvbo obọ na, ọ la ẹvbo obọ na. A wọ udu, a wọ udu, a wọ udu. Ẹtin wẹ nọ. Ẹtin mẹ nọ ni, I ma ya khian rhie ẹtin gba ẹtin. Ne ọ ni ne ọ wẹ ọmọ eni, ọ wẹ vbe ugie ni, ọ gha gie ne ọ na wẹ rre. Ọ gha viọ ugie. Ee, a wọn ẹn. Ọ gha viọ ugie vbe na. A nọ ma ẹvbo wọn ya die na so ikhe ni ma. Ẹhẹn. Wọn na, I muẹn, ya ke ma papa ya sọ vbe muẹn. Okay. Ya sọ vbe muẹn. Uredia. Na vbe. Wa kọ yọ. Na vbe ya vbe ye na. A vbe kpọnmwẹ Osa. Kọ yọ o. Ọ ma, ya hulẹ sẹ ọghe Osa. Ya emwi rhọkpa. Ẹ o, emwi rhọkpa, mẹ te nẹ mu wẹ, I ghi nẹ mwẹ wẹ, a wẹ uvbiẹ, ẹ i na wa izegbe. Okhuo na ghẹ, Usiẹmwata. Usiẹmwata ni, ẹ i yin ọ rhie ebo, ebo ne a de do mu ọmọ igho. Isẹ ọghe usi ẹmwata ma miẹn, ẹre I wẹ ọma, ne I do khama, ne ọ khama usi ẹmwata wẹ ẹdẹ ne ọ bu ughẹ ọgba. Ẹ nọ, ima wa ye vbe dian. Ẹ nọ. Ya sọ vbe Osagie. Ee, ko yọ. Wẹ ko. Kọ. Rere, rere o. Ima wọ biẹ ba. Ẹ tu mẹ wọ biẹ ba. I te wọ biẹ, ẹ wẹ na sẹ. Egbe vbene ọ kpọnmwẹ na yọ, ọ ba bọ wa vbe wọ. I ka khan wẹ na, na rhirhi rhie emwi ne a ye egbe vbe egbe. De na na ya khian ọgua kpokpo ẹmu nọ. A ya khian ọgua kpokpo ẹmu. Ọ kene kene wẹ rhie ru, ọ gha de do vba wẹ, ọ ye khama ọgua biẹ vba ru. Ọgua kpokpo ẹmu wa nọ vberriọ, ẹ ghi mu mwẹ. Ẹ, ọghọ ni, ọkukọn mwẹ. Ọhẹn. A gha wẹ ọkukọn mwẹ ni, ma but wa na ya khian. Ẹ o, ẹ dobọ ni wu o. Ẹ o, obọ ni ọkukọn mwẹ. Ha? Vbene ọ deba nian, wa wẹ la owa, la owa. Wa nọ wẹ vbe ọ rhie yere, ọ ghi rre Osagie, u khama wẹ la owa, ma ẹsẹ, ọ la owa. Ọmọ ma, ọ ma la, but ọghe wa papa mu ni rriọ ni rọ. Ẹ, vbene I tae, ẹ khian nọ, ya sẹ ọghe imuẹn, ya khama imuẹn. Emwi owa erha ka yi ye. Imuẹn ma miẹn esagiẹn si rre nian. Imuẹn ma miẹn esagiẹn si rre, ọ gha rẹn ukpo ni. Ghe ne ọ ya ye ọmwa vbe egbe ima nọ. Amuẹhin. Ọ la ẹre na gualọ vbe. Agualọ ma vbe mu wa ba koko. Ye wa. Ee, ẹ te dia mwẹ ebe. Emwi ọna ne uwẹ na wẹ ji iwinna vbe na na nẹ. Ee, ee. Amen, I wa ghọghọ sẹ. Ẹ, o te wẹ na ke ghọghọ. Wa ghọghọ. Vbe a mwẹ vbe orhiọn wẹ emwi ne uwa ru na. Emwi ya wẹ fun ban, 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 ya wẹ fun ban. Wẹ ne next to do. Evbare nọ. Evbare, kọghodo fun, kọghodo tọ. Ya kẹ kpọ wẹ a rrie, wẹ kẹ wẹ a rrie evbare. Ẹ na, mọ wa yan ẹ. Ehia fẹfẹfẹ wa nọ. Evbare bu ni a vbe rẹ na, ya you understand. I, mẹ vbe ta ne wẹ kọghe unu, kọghe nọ kẹ, ya wa rrie ya rẹ na. Baba. Mo kí ìyàwó ìgbà wo? Àwọ̀ ẹ wá gbogbogbò. Baba, imina ne imina ka ọtẹn mwẹ ni kherhe, udu ma vẹ mẹ yeye. Imina. Imina, ọ ghe dan nua. A ghi wọn wẹ vbe na, imina ni ọ wọn wẹ vbe. Mina. Sọkẹ mọ nọ. Mina, wa bi, wa bi na. Baba, e ya wa ipiripiri o. Igbe wa kọ. Wọ́n lọ kúrò, Sọkẹ. Ìrìn ẹni wẹ, ẹ̀wọ̀n tún ẹ, ẹ̀wọ̀n dà. Ọsẹ wa mi na ka ẹ. Ẹ yọ ẹ, ẹ̀wọ̀n dà. Wọ́n gha wa aro wa na wa ya gbọn ya giẹ. Abo ya fọ ya ku ọ ya giẹ. Baba, ọghe ẹmwẹ otọ mwẹ ọ da mwẹ. Imẹ tama uwẹ emwi ne I miẹn, eh? Ọghe ọnii a ta na. Ama, Sọkẹ. Irẹn tu mi sẹ emwi ne ma ta, uwa mẹ sọ ẹmwẹ ọkpọ ni zẹ. Wẹ ne ọ gha sunu, I gha permit ruẹ. Ya ru ne u ya gualọ, ne I gualọ ẹghẹ vbe a da tuẹn ni. Ya gu ẹko odọ kherhe. Ẹghẹ ne ọ keghi gu ẹko odọ kherhe a di uwa. Ẹmwẹ mẹ uwa mẹ sẹ zẹ ma. Ọrọre wọ nọ. Ya ye a ko ne nọ wọ ni. Wẹ sẹ, baba. Ẹhẹn, maka. Ya ro ni gele ya miẹn ẹre azẹkpẹ. Ọ ma, ko ya rẹ rriọ, a mu mo gie yo, uwa ka lọ ni rre wẹ o, unu ya miẹn ọtẹn. Ah? Ọ ma, a khian nu ẹ do disturb my brother for me. Una ta ẹbọ. Okay. Ọmọde wa ma, batu, batu. Ọmọde. Ọ fẹ lele o. Come, Papa. ma just me. No, darling, I dey with you. Okay, okay, ọ ma. Ena tell o. Take care. Bye bye. It's okay. What do you? Okay. You answer a call. Very important. Any idea? Okay. Samagbe. Imina ni wa mina kan ẹ, ẹ ye mwẹ yeye. Imina kan ẹ. Imina ni ya ye ẹ nọ wegbe o. Ẹ nọ wegbe, orhiọn mwẹ ma sotọ. Vbene ima ya miẹn. Okay. Ẹ gele vbe oghe. Ẹ wẹ wa vbe ti mẹ. Mẹ wa vbe jo, ẹ tẹtẹrẹ wẹ khian. Ah, so that wa lele wẹ. Ya su wẹ jo, na gba khian. A te vbe ne kede. Ọ ma. Na wa khian na, ne I ye la owa ni a fi egbe werriẹ. Ya fi egbe werriẹ, ẹghẹ rọ. Zaiza ni yan nọ to. Ne na vbe gualọ emwi rhie. Akọsọ. Akọsọ. Sighẹkẹ, sighẹkẹ. Akọsọ. Vbene uwẹ ma rhie iko nodẹ, u ma rre. Vbene uwa na rẹn wẹẹ esagiẹn rhọkpa i ra khe, wa hia na die owa ya. Sighẹkẹ, sighẹkẹ. A wẹ wu, u ma vbe rhie iko nodẹ. Ẹ i vbe khama Akọsọ na wẹ ọ ma vbe rhie iko. Eo, ọ fi iyọ ne ọ bia oko, osẹe vbe ọ ya wu. I ra gualọ, I ma miẹn, I mu ọkpa vbe usun uwa. Ura imẹ te iran mwẹ emwi ne iran mu ọma obọ. I muẹn, I muẹn, I muẹn, wẹ khian wẹ esagiẹn ra khe. Wa rhọkpa ma rhie iko nodẹ, iko na ye na miẹn wẹ ka vẹ ẹki. Ẹ i wẹ ne I tama uwa, ogbede o, ogbede o. Wa bẹghe aro. Iyo. Wa ye. Wa ye. Oh, madam. Ọtẹn. Ọ, iye ẹvbo. Yo, iya ye okhian ma. Ẹ o ye, igho khian ma ghẹ, wẹ vbene ẹdogbo ghi ma na ye, ma ho ne eso arọ. Iran eva na keghi vbe ẹzọ ne iran gui. Iran na gha osẹ, ẹ na wẹ ne I wa tie iran, zẹ vbe osẹ na, wẹ osẹ ọ vbe tọ ghẹ, ne ọkpa vbe tọ ghẹ, na wa i sẹtẹ ẹre ne iran. I ma ho ne ẹzọ sẹ dia rre idogbo na. Wẹ sẹ na mwẹ la, baba ne u dọlẹ yi ni. Ẹ i ye na ye, ẹ i dọlẹ vbe ye, ẹ i na wẹ ne I dọlẹ ne iran na nẹ, ne iran ku vbe ne iran ka ku. A ma dọlẹ ne iran vberriọ, emwi da sẹtin do sunu. Ẹ oghe, ẹ nọ. Ọ ma, ovbi ọtẹn mwẹ nọ. Odọ wa mẹ rhie na. Ọ ma ye. Wa wa te o. Okhuo ni, dọmwa nọ khin vbe ẹvbo nẹ. Ọ ye vbe ẹvbo na. Ọ te yu ẹre nọ. Wa vbo na, wa vbo na, wa vbo na. Uwẹ na gie miẹn owo kavbaka. Ha? Deghẹ Ifuma dobọ muẹn, ma rhie vbene ọ sẹ. Wọn na, ma rhie vbene ọ sẹ. Ne ọ fua ni ne ọ vbe lele khian ni, vbe ọ ye vbe ẹvbo nẹ. Rẹn wẹ ọ do deba emwi. Ẹ zẹdẹ rhie ọna rre, ọna wa ma vbe morọ. Ẹ rhie ọna rre, wa rhie ọna rre ne ọ do deba. Emwi owa ima wa na khin, ma bọ fọfua, ma bọ a kho wọ. Ifun wa muẹn, ọna wa ma vbe morọ sẹ, ọ wa ma vbe morọ. Ne owẹn. Eh? Owẹn mẹ te wẹ mẹ a wa mu rre na ya rhie morọ. Owẹn, ẹ o, owẹn, ẹtin ne ọ gu ọvbokhan ni, ọ ke ikọnkọn, wẹ mẹ te muẹn. Mẹ ọ khian mu igue ẹre na gua diye. Igba, a rhie ẹba morọ, ọghe owẹn ni, a rhie na ya rhie morọ. Ebiebi uki ma ya rhie morọ vbe ukpo na. Uki a wa he mota, ẹ ma na rhie morọ ọghe ukpo na. Dọmọ ni mẹ si mu ẹmwẹ sweet ye obọ. I muẹn. Wẹ mẹ mu ẹmwẹ sweet ye obọ, I muẹn. I muẹn. Vbe okhian na ye vberriọ ẹre, emwi ne I rhie nuẹn ma winna, u ma lu ẹre sẹ muẹn. Lu ẹre ne ọ khẹke. U te lu ẹre ne ọ khẹke muẹn. I ma ya ye lu ẹre muẹn. I muẹn wa werriegbe yo. Wọn na nian. Bẹẹ vberriọ, I rhie vbe ọghuẹ. Wọn na. Ya rhie ẹtin kherhe ba ruẹ, ẹdẹkẹn. Ọ khian ya rhie nẹ, ẹdẹkẹn, ya kha. Ẹdẹkẹn. Ovbi ẹfi ogua nọ kakaka, ọ gha rhirhi vbe rhie nẹ. Wẹ ni kha na. Ẹhẹn, wa ko yọ. Ọ khẹke ne uwa rẹn wẹ imiowo ẹre ka, esagiẹn ẹre khe. Ha? Emwi ne imẹ mwẹ uwa ba, ẹ ọ ya mwẹ gha ukpo ne uwa viọ iran rre. A na wa miẹn nian, ya gha ka wa rre evba na, wa ye ho. Sighẹkẹ, sighẹkẹ. Ọye sighẹkẹ. Dado wa rrie. Wa tama mẹ na. Na ya rhie Osamagbe ye evba. Rhunmwuda owa ne Osamagbe ye ni, ibu ẹre ma fo mẹ. Eye mwẹ ne Osamagbe na ru owa ni. Wa ta unu na, wa rhie ekpa ye owa ni rre. A na gha gualọ khian, wa he tama iran wẹ ọ ye. Ma pretend ghi mama miẹn. Rhunmwuda ima ne Osamagbe a rre evba ni, ya gu sẹ ne okhuo. Ẹgẹlẹ oghe, iran vbe a gualọ, ma gu iran vbe a gualọ, ghi ma khian, zai zai no, zai zai. Arọwa. Iye Arọwa. Ka ye. Samagbe. Ọye. Samagbe, u vbe ghọghọ gu mẹ ma. Ọma, ima do rhie wẹ ye owa na. Kẹtia. Ima do rhie wẹ ye owa na rre. Ọlalẹ. Emuane. Wait, wait, wait. Samagbe. Ẹ jẹ ti, ẹ jẹ ọ ye họ. Osagie ọkpa imẹ vbe owa, Osagie na do gu mwẹ guan. Osagie gu mwẹ guan vbe uhunmwu kua mẹ. Iye, emata ni Osanobua kpa, ọ khian ẹtin sọfo. Rhunmwuda, ma miẹn Osagie, ẹ to rre, Osagie gha ta ẹmwẹ, ẹmwata wa rẹn ẹmwẹ ne ọ ta. Ọ gu mwẹ guan. Ọẹn. Emwi ọkpa ne imẹ miẹn vbe Osanobua kpa, a khian ghi tutie, ne ọ khian sọfo rre owa. A miẹn ne Osa ẹtin ru baba. Wẹ vbe a lere uvbe ne na, a lere uvbe. Kakabọ ye. Iye, brother, all you want ma, I go dey pray with Osamagbe. Ẹmwata. Wẹ wa vbe lere uvbe rriọ, ọtuẹn pastor. That's good of you. I love that. Hey, pastor, pastor. Oghọghọ mẹ ghi ye. Iye, ebe ne ọ wan wẹ iron sharpeneth iron. Wọ ye? Uwa kede, where una from dey come? We dey come from Mama Osagie house. Mama Osagie house, okay. I hope una go pray with them, sha. Yes, sir. Ah, that's good, that's good. I love that. Wẹ ghẹ ni biẹka na ya kpasi wẹ na nẹ iran vberriọ. Ọ ya ku iran ku lele khian. Iye, ma miẹn vbene iran vbe sẹ odọ ni, vbe ya gu iran vbe le ẹre ni, ọ vbe ma vberriọ. Ọ ma wa la owa ne uwa rrie evbare. See, make una quick ready for church o, na church we dey go so. Iye, ya wẹ na mu egbe church, na rrie owa. Mẹ a yo, ọna church, ọna party, ma miẹn vbene situation ye na, ọ ke na ya na erhunmwu. A i miẹn emwi ọkpa ne Osanobua sẹtin. Kọe. Wẹ rre do vbe dian? Brother, bo khian. Eghosa. Wẹ gbe egbe church nẹ? Ẹ church mẹ rrie, ebo khian wa ya ghe na, brother. Eghosa. Kọ, brother. Mẹ ma kha mu wẹ wẹ ẹ na ma ye church ẹ. Ọ vbe bọ important bọ nian wa worship na, sẹtin sẹ ba mẹ, bọ ghẹ vbe sẹ nẹ sef. Ọ ghe bọ, ọ ghi sẹ owu ga vbe ne ima rrie. Iye, u ma bẹghe mẹ, de Eghosa ẹki nọ dua. Wẹ gu ẹ gua. I ma bẹghe a, ọ sẹ church Osanobua, iran ya san gbe esu nọ. Wẹ biẹ esu. Esu na ya rere ke ne na worship bọ rre, ya do ba worship. Uhan na nian wẹ ya worship. Eghosa. Wa rhie orhiọn wẹ ne esu. When God is good, I mean na gie Osanobua. No, ni brother. Iye vbe unu ta wa sẹ wẹ na gualọ ọmọ ọkpa rre gie Ọmọsigho. Okay. Wẹ te vbe biẹ ẹbun, a te vbe rhie ọkpa vbe uwẹ re, ne u rre gie Ọmọsigho. Iya, mẹ a rhie uwẹ gie nian, mẹ a rhie uwẹ gie. O mẹ kpọlọ gbe nẹ ne ọ ye oguan wan. Kpọlọ gbe ne ọ ye oguan dia. Kpọlọ gbe nẹ ye. Iya, a vbe kpọlọ gbe a. Emwi ne a wọ ọmwa ya, ọ na wo. Ẹ kẹrẹ ba rre ne I ye oguan dia, I ma sẹ wẹ. Iye, ọma. Wẹ ya mu egbe. Iye, wa gẹgẹ kere gualọ rre mẹ ne I ya ghi bọ vbe odaro. Digho ne ọ rhie nuẹn. Wa. Ne I rhie agiẹ yọ ne ya, Ẹ o, iye, iye. Wa si wewe. Iye. Ghe mwẹ. Da ọ gha kha wẹ iran ye owu ga mwẹ. U rhie igho ni na, ọ free nọ, ọ ya zọ free vbe church. Ọ ghe nọ khe ya ghe bọ. I ma rhie obọ. Ẹ bọ nọ, ọ ghe ghe te ọ ya si wewe, emwi ne I ya si. Ebọ ya ghe, ẹ ji mẹ wẹ khin, wẹ sẹtin vbe rhie igho mẹ ya. Esiga nọ khua ni ne iran tie Kolos. Wẹ deba iran si. Wẹ ma ebe mẹ na si ẹ. U gha de ya wọlọwọ. U na de ya wọlọwọ, ya khama wẹ, khama ya, ya kpa. Ya wọ te bọ da wa ya. Ọ gha de ya wọlọwọ, ọ na mwẹ mwẹ, ya khama ya ni agba. Ya ni si ẹre te ya ma ni kpẹ, wẹ ma bẹ. Eso wẹ si Kolos. Ama. Iye. Ghe mwẹ. Wẹ wa ghe vbene Ẹghosa ya ru emwi ẹ. Na khian vbe ogu ga rọ. Ọwọ wẹ ne u rhie igho ni ẹre ya ghe bọ. Ma bẹghe te ma nọ. Ma ghe si emwi ne a si, ne a tie Kolos. Ọ si nẹ. Ọ si Kolos. Iye, ọ si nẹ. Imẹ na evba na dẹ ọgua rẹ. Nọ yi amẹ mwẹ. Yi amẹ. Ekolos yi amẹ mwẹ. Mẹ nọ. Wẹ mẹ ho rẹ nọ. Wa kẹ si zẹ, wẹ ku nẹ na rẹ mi ye, ẹ, wẹ nẹ ye. Baba dẹ, ẹ wẹ ni wẹ mẹ. Oyo. Ye wẹ ya ri kore nu ya dura sa o, ile la vbe gie ya dọ vbe. Ọna ni wa te ogun de nọ. Wa lu tọ wa, di mẹ da wọ. Iji ni. Ẹ, ọna wẹ. Ọna kẹ fo na yan. Ila wa ni a ku, nọ kẹ wẹ wa ha ẹvbo, wa ha ẹvbo. O dẹ ni dẹ. Ya ri oku, ya ri oku. Ọna mu a. Ọna kpẹre, ọna kpẹre da yan. Ẹ mọ ọ da fo. Ena, ena nọ. Mẹ u tie hẹ. Eri gbugbo ẹ. Urho ke ba mẹ. Ẹ o. Eri gala igwe. Eri gala yẹ do tie. Eri are gala igwe. Ẹ da gbe, ẹ da gbe. Wa tọ. Eri ra vbe a fia ẹ dẹ so. Ewo. Okpekpe. Adazọmọ. Wa tọ. Ewo. Wẹ ni a tọ rere. Wẹ ha no kẹ yọ. Ene wẹ gbogbo. Okay, fine. No, no, no. Wẹ a da vbe ya da. A vbe tọ nia. Eh? Gia wẹ, ẹ o, gia wẹ, gia wẹ. Ah. Ewo. Wẹ dọ wẹ, dọ wẹ, dọ wẹ. Wa vbe ru emwi ọkpa. Ọni ọkpa. Ọ vbe rre obọ wẹ. Wa vbe zẹdẹ ka vbe rhie nene ka wa kẹbe a wẹ vbe na. Wẹ da, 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 da. Wọ ka sa. Dẹ ma sẹ wẹ titi wọn na, wọn na. Ẹ o, wọ ka sa gbọ khẹ mẹ wọ, wọ ni atọ ẹ. Mẹ ki rẹ àwọn mi ní àwọn rẹ. Nigga. Wẹ rẹ mi ye. Ọ i wẹrẹ. Ẹsia kun ya wa mẹ. Mama. Ọbọ yẹn de gbusu. Ẹ o. A wi mẹ ma rre wẹ ghẹ wọn na fo. Wan yọn. Wẹ ka do wẹ nẹ. Eni ka rhie ọghe nẹ wẹ vbe wan yọn. Ẹ gbẹ mẹ isu na dase. Ne I ka wẹ ne I vbe wẹ vbọ. Ne I ka wẹ ne I vbe, wẹ ne I vbe rre vbọ kherhe. Ọna mwẹ nọ wẹ. Ẹ i mọ da si. Ivbi wa yọn. Ne I ka wẹ wẹ ne I vbe rre vbọ kherhe, wẹ ikpẹn ne I ke da ni ya isi. Ye de Daniel. Wẹ a gbe mẹ a da. Ma. Wọ kpa ne ka koko. Wa yọn. Ah, ọna mu wẹ ya ye. I gha da. Ọ ma kherriọ. I gha da, I gha da. Ma, ẹ mọ, ẹ mọ, ẹ mọ, ya ma mu kua. Ya so do gbe. Ya ka van vbe ogi Jesu. Vbe na ma. Wa kpe gbe. Gbẹgbẹ. Wẹ se o. Ya wẹ ya do wa. Ya so do gbe, ya ka rrie owa. Ẹhẹ, o, yọ. Wa gbe do! Ẹko. Imuẹn! Imuẹn! Imuẹn, baba tie wẹ. Ọyẹn. Ọmwa Imuẹn. Imuẹn. Vbene a guan na nian. Emwi owo rhọkpa ẹre ọ guan na nian. Wa hia ma miẹn esagiẹn lalọ nian. I muẹn, Ẹzẹgiẹ, khu ọkpa mu ogbugbu. U mu a die ọgua na, kẹkẹ ne ima gha re wọrọwọrọ. Ọmọsigho, u ghi rhie ẹtin ba ẹtin ne u de ba ẹre. Vbe vberriọ, kevbe ne ọ na fi ẹtin kọrọ dee, a na miẹn wẹẹ, I ma miẹn owo ya sa ẹre, I tobọ mwẹ la gie owa uwa hia fẹfẹfẹ, tobọ mwẹ vbe I tobọ mwẹ khumu. Ọmọsigho, wa tọ kpẹre. Ọ wẹ rẹ ye erha nian. Ọ kpotọ ghi a vbiẹ otọ, ikpihun ghi a gbe ovbi owa. I bẹghe ẹre nẹ, I gha rhie ẹtin ba ruẹ ẹtin. Wẹ sẹ baba. Eke ne u rhie na nian. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ baba. Vbene I gha rriọ ghi a ye. Kọmọ kọmọ, ne I gie ru, u na ghẹ tie ọmwa ni gu egbe gbe. Ọni miẹn obọ gba vbe odugbu, ya khuọnmwi ruẹ kẹghẹkẹghẹ. Sokpan ọkpa nọ, ma miẹn miẹn owo ya rrie idae kevbe erha na fi iko nọ dee. Ẹkun baba, ma gha ru vbene u khare. Wẹ sẹ ne u na rhie ẹtin ba mwẹ ẹtin o. Ọ ye si ghẹkẹ. Ọ ye si ghẹkẹ, si ghẹkẹ, si ghẹkẹ. Ọ ye si ghẹkẹ. Si ghẹkẹ, si ghẹkẹ. Ọ ye si ghẹkẹ. Ọ si ghẹkẹ, ọ si ghẹkẹ. Ọ ye si ghẹkẹ. Ọ si ghẹkẹ, ọ si ghẹkẹ. Ọ ye si ghẹkẹ. Ọ si ghẹkẹ, ọ si ghẹkẹ. I ke try ne ọ balance mwẹ yo. Mami, ne I ke call number wẹ sin ẹ yo. I wa wu. I wu. Na vbe gu mwẹ guan, ọ ya fian ma fian mwẹ gu. Ike na wu na nọ. Wẹ na lele, ne ọ lele na ọtẹn. Emwi igho bi oye, a wa wo isi iwinna, a wo bọ ma lọ ikọ. Iye mẹ. Ma kpa ma eva. Ma kpa ma eva. Ma kpa ma eva. Iran do emwi viọ yo, iran na wo ghi viọ. Iran wo ghi viọ e. Iye. Mẹ ya ke ma kpọ mẹ. Iye, iye, iye. Mẹ ya ke ma kpọ mẹ. Ọna bun gbe na. Mẹ ya ke ma kpọ mẹ o. Odure na wo. Awowo na nẹ. Na wo na nẹ ko dure. Iran wu ma viọ. Iran wu ma viọ. Emwi wẹ ta na. Okpia ne wa rhie mwẹ zẹ vbe ọtẹn. Zẹ vbe ovbi erha vbe iye, mẹ a te gbogbo ẹn, ọkpọmọ vbe gbata. I ghi ka ma rẹn wẹ imẹ ọkpọmọ eva, ma i miẹn mwẹ vbe obọ. Ma miẹn vbe obọ, wẹ mẹ, ọ wẹ mẹ ne trust mẹ sẹ, ne wẹ imẹ ọkpọmọ eva. Nana lahọ. Lahọ. Enọyanmwẹ Osanobua gha ye obọ ka orhiọn. Ọ gha ye obọ ka orhiọn, ọ gha kie werriegbe do kha wẹ wo viọ ẹre. Ọ gha rhie ehọ ni ta yi lahọ. Lahọ wo na. Fo wẹ la gha ni, nana lahọ wo ni sẹ. Nana lahọ wo ni sẹ. I ma rra dẹ. Iye, u ma rra dẹ, u ma ọkpọmọ eva ye. Ne I ya mwẹ wẹ, ma lẹ ni kọyọ wọ bọ dẹ ye. I ma wẹ ye. Ọ gha wọrọ ya wẹ, mẹ wọrọ ya wẹ. Ma bọ na mẹ i gu ọmọ imi o. Ọ wẹ mẹ, ọ de ne ma tama mwẹ. Nana. Lahọ, lahọ wo. Ife na ye a wẹ emwi rhọkpa rhọkpa, ko dure, ko dure. Ọ gha, Osanobua ye obọ kan orhiọn. Ọ gha ye obọ kan orhiọn. Gbọdọ ma tie mwẹ. Oyi, arọba, te ne ma tie te thief. U da de ne ma tie mwẹ yi. Emwi ọ sunu. Emwi ne ọ wo, ọ da so wa he mwẹ. Emwi ọ sunu na. Oyi ma wu mọ, wu mọ, iwa, emwi Africa do, wu mọ, iwa bi ọ. Nana, ẹ la wa. Hey! Ya la owa. Mudia fo. Ọnise. Ọ ti wẹ wẹ. Ọ ti wẹ wẹ, ọ ti wẹ wẹ. Ọ ti wẹ. God! God, why? I vbe ni mu awẹ sẹ, I na erhu, a miẹn emwi ọkpa ni ma na. God, why? Ovbi iye mwẹ, wa wọ sunu vbe odi rae. Ee, wa wọ sunu vbe odi. Ee, ovbi iye mwẹ lahọ. Iyobọ wẹ gọe o, uwu o. Ee, Osanobua. Ah! Ọ gha khuọnmwi. Eo, baba, imẹ wẹ o, imẹ kpevbi vbe iyeke owa, iran na gha ta, iye rre owa, iye rre owa, ọ wẹ ovbi iye mwẹ vbe emwi ne ọ sunu, ọ ya gbe uwa mẹ na, I na sunu ẹbude na. Wa ghẹ iso, wa ghẹ iso, wa ghẹ iso, wa ghẹ iso. Lahọ, wẹ wa so vbe nana, wa wẹ ni bi. Eo, baba. Eo. Eo. Osanobua o. Eo, ọsẹ. Ọsẹ ne ọmọ ne ọmọ, ọmọ rhie ẹguẹ o. Ẹ wẹ gie ugu vbe ẹdẹrriọ. Eo, eo. Ọmọ ne ọ kpẹ vbe ọmọ na o. Eo. Eo. Ọnise. Ọnise o. Mẹ wa hẹ wẹ vberriọ. I khian ya mu awẹ. Eo. Emwi ne ọ do si uwu na. Emwi ne ọ do si uwu na. Osanobua zọ vbe yọ. Ẹmwẹ na ta, Osanobua zọ vbe yọ. Ẹ wa su, ẹ su vbe ikú ye church. Ọnise, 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 uwu na wu nẹ, Ọnise. Eba ka do mu awẹ, a mu awẹ ne ọ rriọ rria. Ọnise o. Iran miẹn otọ na, iran miẹn otọ ẹre. Osanobua kia zọ vbe yọ. Isọkẹn. Ana Isọkẹn a? Ah, brother, uwa jọ wa mu mẹ. Ọ emwi nọ khin. U rre evbare nẹ a? Na mwẹ egbe mwẹ. Brother, imina ne imina na fi dẹdẹ ma ye. Ẹmwata. Ya ye, ẹ, ọ gha fian ma. Uwu imina ni, I ke imina miẹn brother Ose. Brother Ose. Ọ ka sẹrriọ wẹ I ma wu wo bi, ọ wẹ orhiọn baby, ọre family ma na. Isọkẹn nọ mini imina. La, dọ ya mẹ. Ma ne fu wẹ. I ma sẹ tama wẹ. Erriọ nọ, wa miẹn wa ta ẹmwẹ Osanobua, iran ru. Iran jaji na, iran fi wẹ a ti si. Hey, brother. Wọ ye? The Lord is your strength. Oyo. Ma miẹn ọmọ emwi ọkpa ni wa bẹghe na, oguẹ na, ọ kere fi wo miẹn. Ma miẹn, I bẹghe otu, ọmọ otu ọkpa ni deba, otu ebiebi. The Bible said, "What shall it profit a man, even though he gain the whole world, at the end of it, ọ lose soul ọghẹ?" Wẹ ọni wẹ lose soul wẹ. Orhiọn ẹdagbọn wẹ Osa. Rhunmwuda okiekie orukhọ ọ ru. Odẹ odọ yeye, Ye ẹdagbọn wẹ ne Osa, u gha ye church, u ya gbe Osa. Ọ ma sẹ ọdọ, odebiemi. Ha? Odebiemi. Ọ ma sa, ọ ma. Tọ. Wẹ sẹ sa. Tọ. Wẹ sẹ. Ọ ma. Ọ ma kọ. Tọ. Wẹ sẹ. Wẹ iran do. Wẹ nọ tama wẹ. Sazẹ. Baba. Hey. Wẹ na khin vbe ogu imẹ? A wa miẹn operator wa bọ, a na wẹ video a do tuọ mi nian. Ọdọ mọ. Ọtẹn. Pastor. Pastor wẹ. Ọtẹn. A ti mẹ na. Mẹ wa kie gate, wa vbe ladian ma, I na wa dekun ye sister kpa. Ne ọ gu mwẹ guan ma tu egbe nọ wẹ ya rre uko, ne I si obọ vbe emwi dan ni ma do vbe ẹvbo na. Ghẹ okiekie mwẹ khian ma, emwi ma na fi werriẹ. Ne I ya bu Osanobua ne ọ ya bọ mwẹ. Vbe emwi ne I ta na, vbe irẹn, vbe imẹ rẹn emwi ne I ta. Wẹ ghe ne ọ lele ne ima, ọtẹn ne ima rẹn emwi ne ọ si ma vbe irẹn ọghe wan. Imẹ tọn nọ, ẹ ne kẹrẹ na bu ya ni. Mẹ a lobọ ta kpa. Okaro, Ora. Ẹo. Ore Kọtua. Ẹo, ẹo. Ore Utia. Ẹo, ẹo. Uti. Ẹo. Ọ si wẹ ghe. Vbe kha wẹ ghe. Orhiọn wẹ ghe. Rhunmwuda ọtẹn mwẹ ni ghe brother Owen, Agian Bibinu. Ọtẹn mwẹ de fua. Vbene wa ta ni, vbe kha wẹ ghe. Wa ya ghe wo vbe any corner, ne u na vbe area be, obọ Osanobua, wa de guẹ, ne u le ru. Or else, ọtẹn mwẹ de fua, ọtẹn mwẹ ni. Ta, ta, ya, ta. A te na rre na, ni wẹ le ra ya. Sazẹ. O wa ta wẹ ọmọ khu ẹdẹ. La, o, wẹ ti ma miẹn, wa le bu ra de. Ẹ ma na rhie ọghọ si ni de ni aye. Fẹ ya gbe lọgọ ẹgbe. Ẹ ti ma miẹn wa. Mo wa. Ẹ ma fian ma. Wẹ ghẹ, a sẹ vbe ni gualọ ẹwẹn wan. Ma evbare. Wa vbe oke soke wa bẹghe ma. Ẹ ma, mo ikpogi. Wo vbe efa to. Wa vbe rre. Ẹhẹn, iran vbe rre o. Iran vbe rre. Are ikpolo wẹ wa ye ikpolo sẹ. Iran rre o. Iran rre. Doghian, doghian, doghian. Doghian, iran rre o. Iran vbe rre. Owẹ na, ya ya jẹru ba ya fẹfẹfẹ. Sọkẹ. Iran vbe rre. Iran vbe rre o. Iran vbe rre. Iran rre. Doghian, doghian. Doghian. Vbe gbọ, vbe gbọ, vbe. Sagie! Sagie, diẹrẹ mẹ, diẹrẹ mẹ. Iya. Dẹwa sunu. Iya, iya. Sọkẹ. Iya. Aba no. Iya. Nigia, dẹwa nọ khin. Ọkọte. Baba. Iya. Baba. Iya rre, iya rre. Iya rre. Ya wa. Ya rre. Ya rre. Baba, ya rre. Iran rre, iran rre. Iran ya vẹ, ya vẹ, iran, iran, iran rre. It's okay. Iran, iran rre. Iran, iran rre. It's okay. It's okay. It's okay. Na craze o. It's okay. Na craze o. It's okay. Ikẹta ma wẹ o, ẹkua ẹmẹmẹ na o, ikẹta ma wẹ o. Na craze o. Iga, It's okay. Na craze o. Na craze o. Imọtiyan. Sir. Wẹ a yo vbe nodẹ? Te a gọ tọn rẹn ku. Dọtuọ nọ khin? Osamagbe. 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 U ma unu rhie egbe ẹlẹ re? U ma unu rhie egbe ẹlẹ re? Okay na, u bẹghe holiday period a ye na na, u miẹn ẹghẹ ya gue. U ma ti mu ebe ne uwa tie owa. Huh? Do ma vbe warning? You go to church, go and pray. Gie na okaro dia okiekie. I gha dẹgbe miẹn owu ye owa Osamagbe. Ehọ wẹ na, ah, ehọ wẹ na. Ifiẹ. Uwa miẹn ẹghẹ ya ku. Wẹ vbe wu na gha duza, u vbe duza nẹ. Come here. Ihọn, wẹ vbe wu. Ọ, eke ne ọ ye nodẹ, wẹ ma miẹn ẹghẹ ne ọ ya la owa. Ii, ọni wẹ vbe ta na. Mẹ rre church na khọe. Okay, iye wẹ ghe. Rhunmwuda ẹghẹ lele a wa ye na. Imọtiyan wa miẹn ẹghẹ wa ya lele. Ẹgbẹ ebe ne ọ tie owa. Wa te nọ mwẹ nẹ, ọ tama mwẹ wẹ iran ya gu ọtẹn irẹn ku na wẹ ne ọ vbe gha khian. Ẹdẹ ọmwa so vbe iye ọmwa ya ghe amẹ vbe rrọọ. Ah? Iye. Lahọ. Wẹ na kue ne ọ rhie oda ọghe Osamagbe. Wẹ rhie obọ yọ ẹre ne ọ rhie odọ. Mẹ wẹ ne ọ khian, ẹtọ vbe ya gu iran ku. Ah? Ah, ẹdẹ ọmwa so vbe iye ọmwa, vbe iye nọ, ne u lahọ, ne ọ kpaegbe vbe iguẹ. Iye, I ma ghi gualọ ẹvbo dọ. Rhunmwuda, emwi eso ni bẹghe. Wẹ ne ọ ka kpaegbe nẹ, wẹ ne ọ ka kpaegbe. Ọ ma kpaegbe. Kpaegbe. Ẹ wẹ ẹse, ẹ wẹ ẹse. Rhunmwuda mẹ wẹ ne ọ khian gie a yo, wa gie a yo dọ tie ne ọ ya ku. Wẹ te wẹ ne ọ ghẹ yo, ne ọ wa rre owa. Iye zẹvbe ne I ka tama wẹ deba. Emwi eso ni bẹghe. Ah? I ma gualọ wẹ na do a miẹn oku eve vbe owa na. Oku eve si yo. Iye, be fast for 40 days and 40 nights. I bẹghe emwi eso ne Osanobua gha ma ru. I miẹn ẹvbo ma rrie evbare, wẹ emwi ọkpa ne imẹ khian tama uwẹ. Vbene uwẹ ghi duọ nini, ikpẹdẹ iye nẹ, ọ ma ya rrie evbare. Ọ khẹke ne emwi rhọkpa, emwi ya wa lẹ ne ima, ma khẹke nẹ, ne I ghi a rẹn sẹ owa na. Aba ẹghẹ ọmwa na gbọn khian ye vbe kha wẹ, ye mu ifuẹn ya do ti. Iye, I be fighting battles. U ha gẹ yo du. I be praying. Akakabọ a lẹ mu. So, I ma ho ne oku eve do la owa na. Oku eve sẹtin la ọ, vbe eni Jesu, vbe eni Osanobua ni ma ga. But vbene uwẹ i wa je na nian, u rrie evbare, u rhie ibiẹki, u wẹ te u de mu. Ọ ma khẹke ne emwi rhọkpa dede a sunu owa na yeye. Ne I khian sẹ, ne ọ zẹdẹ a te sẹ owa na. Aba wẹ, emwi ne ọ khian gha yan toto. Ọ wẹ, ye khian egusi, ye khian ọnọna. Ma ni wẹ egbe miẹn owa na. Wa lẹ mu. Ah? Iye. Ah, ah. I tama uwa ni. I mu ẹtin yan. Sir, brother, lahọ. Danmwehọ. Lahọ na. Danmwehọ. Brother, lahọ. Uwẹ mwẹ ne I tama wẹ na. Ke na kpa, ghẹ dẹgbe iso sẹ owa vba. Ya gha owa vbe Osamagbe, ghẹ isi jo evba. I gha dẹgbe miẹn owu ye emwi a wẹ. Rhunmwuda, I be standing my stomach because of this house. Emwi ni gbinna, I ma nọ do sunu vbe owa na. Ẹsunu, ẹsunu, ẹsunu. I gu uwa guan nẹ o. Ọ jo. Lahọ na. Ọ jo. Osamagbe. Ma. Tota. Ma miẹn vbene ọ tọn gele, vbene ọ bu wẹ guan ban, u zin egbe. U gha khian, u na vbe tama mwẹ. Ẹkpẹ, u de emwi ne ọ bẹghe. Ọtuẹn na bẹghe odẹgbe, wẹ mẹ evbare. Ọ miẹn emwi ne ọ rra wan. Ọ gha wẹ ne u ghẹ khian sẹ, ọ wẹ ne u ghẹ miẹn evbare ni, ghẹ miẹn, ọ wẹ u ghẹ wan, mẹ ghẹ wan. Osanobua tie ẹre, wẹ vbe ta na, u mẹ bi zin egbe, wan. Wan. Igbe iru wo wa. Ha? Wẹ iru wa ne yu na, wẹ ya ye. Imi aro to na, o lọkọ. No, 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 no. Wa gualọ. Baba, se gbe, ọ ladian pan. Wa se ma na, I khian bun wa ya ru. Ya va wa ya ru wẹ na. Wa de. Ẹ ko khian ba nua. Ya ti gbẹre. Ti ye. Ti ye. Efa la yo egbe. Ude, wa se ma ya va wo ru. Ade. Yeah. Ade bu mwẹ ade. U ye de. Ade. Ade ni va wo ru. Ade. So, okay. Baba, ọ vbe ya gige. Do gige. Ẹ ghi guan. Do nọ gige. Egbe mẹ i to mu ye ye, ọ ma gbe. Ya wa gbe wọn, ha? Ọ wẹ lu ẹ. Ah. What was it? Itamu. Itamu wa nuwa la, mi jaju wa bẹghe. Mi jaju wa bẹghe mu wa si. Mi itamu wa nuwa. Ni bata. Ẹ ti di bata, ẹ ya. Yo, manage. Ogun bata. Ko ya. Ayi, don't let it follow. Let it follow. Ẹ wà wọ́n kéré bá. Ọtẹn mwẹ, Izegbe a mẹ, ẹ ne uwẹ wa khiẹ egbe yi na. Ha? Ẹ sẹ okhuo ọmọ khọn mi kẹkan vbene u gele ta ban. Ha? Ọmọ mwẹ mwẹ, iye ru wọn va vbe si mwẹ egbe. Ne Izegbe. Ghẹ ghi gha yin vbe na, na wọ gha wẹ khian ne uwẹ ne uwa rhie egbe kẹrẹkẹrẹ na. Yi mẹ nọ, yi mẹ. Erriọ, erriọ, erriọ ke va mẹ. Ghẹ ghi rhie egbe kẹrẹkẹrẹ vbe na na. Ẹ, lare, ẹ o. Davọ. Gu mwẹ tọka kpa ma. Ọ vbe Izegbe, davọ. Osa, Osa igbe ọmọ ra mẹ, ọmọ yọ, a mẹ vbe a. Davọ. Ma dẹ kere okeva yin, okeva yin, ogha wa khuẹ. Okpia ọkpa wa fe ye obọ soso. Ọ rhie iwinna, davọ mwẹ. Agbọnje ne egbe. A ta na. Agbọnje ne. Ọna de sa na okha viọ mu a rrie school. A ghi gie na tie wẹ imoto mi ma gbe o. Kẹ mo ka mẹ. A ma vbe ne ya khian ẹ. Ye eva. Vbe wa gbọn yi. A gha zin egbe dan dọghẹ tọghẹ. A miẹn emu. Vbe wa gbọn yi na. Ne freedom a, ọ vbe ke mẹ na freedom a. Ẹ mẹ wọ gba dọ. Wẹ mẹ de mẹ ke na freedom a. Ọna ma. Ah. Nọ khun mi gha fe. Ya wa wu. Ya wu. Ẹ sa wu yi nọ khun mi gha fe. Ya wa wu. Kọ. Ne wa gba vbe a. Ọsẹ ẹriọ. Hey! Nọ khun mi gha fe, ah. Ẹriọ, ẹ gha vbe yan. Ẹ, lare, do la, do la, do la, ọsẹ, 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 ne ota, nọ khun mi gha fe. Ya la wa egbe iran mọ a. Nọ khun mi gha fe, ah. Ya la wa egbe iran mọ a. Sẹ ọma vberriọ ma. Ne ya la wa egbe iran mọ a. Mẹ, nọ khun mi gha fe. Ai, uyi, ya la, uyi. Ọ, de kwe khian wo wa. Ude wẹ, I na la wẹ, iran gbe ra, gbe ra mọ wẹ ota otọ. Let me sack you. Hey! Oh. Hey! Oh, Rosaki. Iwẹ ya beg it. Wa do avbe na ma. I see dead body. Wa do avbe na ma. Aye, o do kegbe. Lare, lare, lare. Lare. David, David, David. Iti na fẹ ọtọ wa gidi ẹgbẹ. Igbo wo khian gua. Ẹ bu ye rẹ. Iti ni ye gidi ẹgbẹ, iti na fẹ ọtọ. E sa si wẹ nọ. Wẹ la wa. La wa. Baba dọlọ. Baba ne ghi ye na, ọ sa bọ nẹ. Iye mwẹ na, ọ ru ugha ni, ọ khuọnmwi kua. Emianmwẹ ọghe, ọ ma fo, ọ ma vbiẹ. Vbene a rhie ikun yọ sẹ, party, ọ ma winna. Ọghe ovbi igie vbe ghi sẹ ọkẹn, ya yo. A gba kpọlọ sẹ ẹgue, ẹgue vbe a nọ vbe. Imẹ ke na rrie, imẹ ke na ke dee. Baba, vbene imẹ khọ na na, ọ na ghi obọ kẹkan. Wẹ na ye tu wẹ ta ẹkan. Ibi wa wu vbe wa ye na sẹ, I yo vuọn mwẹ ko, mẹ vbe hia hia ẹ. Baba, wa gba kotọ vbe ye emwi eso rre. Ẹghẹ ne ọ ma kpẹ na, ọ te ye mwẹ. Emẹva o, ọ wiẹ. Emẹva o. Baba, ọna na ke obọ rre, obọ ya khara. Na ghe. Wẹ, ne ya fẹ ta, ne ya fẹfẹ do ba ẹ. Ne ọ ghi kan ti wẹ, ne ọ ya wẹ. Mẹ tutu mẹ wẹ ọ gha bọ. Ọ gha bọ. Ẹghẹ ne emọ ni ka ta sẹ. Vbe ọ ghi mẹ nian, ikpaka ikpoto, ya ghe, ya, iwinna i gu mwẹ nian. Igho a ya ru yọ, igho i gu mwẹ, igho nọkpa i ro. Ha? Ọ ghi kakabọ ya wẹ ya ru yọ na. Ẹ vbe ghi na gbọn rẹ. Baba, ne ima rẹn nọ, ne ima rẹn, ẹre uwẹ na hia, u hia vbe na hia. Zẹ vbene emwi na gha ẹtin ru, u ya mudia gidigba, u ma sẹ ne a ya yọ. Baba na ghi gie na, a ghi mu wan. Orhiọn mwẹ ni, la baba mu egọ. Baba na miẹn amẹ, ọ na la ẹvbo, a rhe kpa ku, a vbe gbe ye otọ, na bẹghe ma ya, ọ sẹ emwi ọmwa, na ghi rẹn obọ sẹ ọre nẹ, na ghi obọ ne ọmwa, uda. Ọ ma mẹ egbe otọ ne sẹ, igho ne ya fo nene. A ba sẹ ẹvbo ne ọ ba rinmwian ọmwa, na ghi obọ ne ọmwa. A i te gbe mu ye na. Owẹ si. Emwi lọghọ. Te ekpo ne a lọghọ, emwa ne odẹ te ọ giẹn obọ. Ọ giẹn obọ. De vba sẹ evba, ọdiọn wan ọvbokhan wan. Irẹn biẹ ne u zẹ. Iran khian wa yan wẹ, ba ma ya emwi igho khian. Ẹ dia wẹ, ẹ ro do gun yan. Ẹ i ba wọn yọ. Ẹ ro ghi baba. Ẹ ba wọn yọ. Wẹ sẹ. Ana wa wẹ ba agozi oka, ẹ, ya ghi wẹ ghi rẹn. Arowa o. Uyi. Mẹ nọ o. Mẹ nọ. Ọbọ khian o. Ẹ te ba sẹ wẹ, mẹ na nọ gha wẹ wa dan ye ofẹn rhie mwẹ vba. Uyi na sẹ. Ah, wẹ na rhie obọ ka gban mẹ na, fọsọ. Wẹ i ne mọta na. Ọmọ ghi ọmọ, ọmọ ghi ọmọ rhie fua. Ohan mwẹ yan, vbe ma sasa. Ne ima vbe ye na yan, ke I na winna. Wẹ yan, a rhie mwẹ obọ otọ vbe igho ye miẹn. Ẹdẹdẹ vbe agbọn mwẹ. Mẹ ke ne rhie vbọ o. Uwu ya dee. Ogieva. Uwu do tu ma wẹ. Ọkpa vbe zio. Uwu ya mẹ bu ya dee. Ogieva. A miẹn nẹ na wa ma miẹn. Na wa mẹ ziengbe. Ọghe wa rhie obọ ka gban, rhie obọ ka gban mwẹ na, ọna ẹ ma vbọ. Ya khian khian na. Emwi ọkpa rre Osa sẹtin. A wo ya wa ka na. Vbene uwa wa ka na nẹ na, gie a mu ye erhunmwu. A ye kpa duọ na, a vbe ye ẹtin duẹ. A mu ye erhunmwu. Osanobua wẹ, egbe erhan mwẹ ne uwẹ gualọ vbe ogie ọvbokhan na, Osanobua gie sẹ obọ. Ọ gha rre Ogieva. Mẹ ya fẹ, mẹ ya fẹ kidie. Edanmwẹ agbọn nọ. Ẹ wẹ, mẹ wo ya wan ke otọ kpare. Wẹ mi dan obọ mẹ ra? Mẹ wo vbe, wo vbe gbe. Agbọn wẹ ke ne emwi mu ghe. Agbọn ya ye wa bọ na khia. Ma, Izegbe, a mu ye erhunmwu. Ovẹn gha gualọ idagbo. I de la owa vbe rrie kherhe na. Ayo. Eya ye egbe dun na. That one, e no go pass my throat. Can never enter my throat. I no get ye egbe gban, aye mu no, wey dey craze for house. Ọtẹn mwẹ wife no well. Na go to come drink na, then my people come dey okay. Forget matter for life, my brother. A deghẹ vbene uwẹ ruẹ na nọ, deghẹ erriọ ye. A ghẹ gha wan ayọn wa wu. Oh yeah, I will not be able to drink. A gha biẹ ta. I cannot drink it. A gha rhie okhuo ayọn nọ. De iran vbe wu, a ye vbe wan ayọn. Igberra mwẹ rrọọ. Last. Every day una handle. De wo be tọ ẹbọ, wẹ ma fian ma. Abu wa bọ. Ma fian ma. Wa wa bọ ne wẹ. Wa wa tọ, you will last well. Wa wa yi mẹ. Wẹ, o. Gbẹgẹ yi te na give am. Wẹ te na wa. Don't go my life. Wẹ pa. Wẹ pa. Don't go. Mẹ no bu wẹ adi emi wu. Don't go. Iyo fu ẹ ko. Uwa ye, iran rre o. Iran rre, wa vbe de, eh? Wa vbe de, wa vbe de, Samotu. Ọmọsigho, iwu ni kọyọ. Akọmọ. Akọmọ. Iran vbe de o. Wa vbe de o. Wa vbe de o. Wa vbe de. Iran fọwọ́n, ọyọ fẹ bi fọwọ́n. Bi fọwọ́n. Ebe gu wa kwa. Wa gbẹ o, wa de, wa de, Jakoba, Jakoba, gbẹ o, Ọmọsigho, ayo, ayo wa, ayo wa, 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 wa. Wa muẹn, wa gba ne ọ zua vbe agbọn. Gba, a ma wọ owa nẹ. Ẹmwẹ mẹ a ya rẹn wẹ o. A na rre vbe ẹdẹ. Iye Osanobua mwẹ, vbe erha mwẹ vbe biẹ mu. Wa salua. Do a rhie owẹ do a gbe mwẹ. Ọ wa kẹ, a rhie avbe vbe odọ. Wa mu owẹ bu mwẹ a die owa. U jọ owa kẹ mwẹ dia. U jọ owa kẹ mwẹ dia. Iran ka vbe to rhie ọtiọnrẹn vbe emwa na vbe ẹdẹrriọ. Erha khare, a bọ mu ẹn nọkhọ. Kẹ ne u rhirhi lẹlẹ, wa lẹkhia o, wa lẹkhia o, ọ mwẹ mwẹ, wa lẹkhia, wa lẹkhia, wa lẹkhia. Craze dey worry you, ọ ruẹ, wẹ okuku fia, wa lẹkhia, u la gbe ye. Ọ wa do rhie owẹ do ya gbe mwẹ vbe owa mwẹ. Iye Osanobua, ọvbokhan na miẹn mwẹ fo nẹ o. Ii, ọ miẹn mwẹ fo, ọ miẹn mwẹ fo. Ii. Wa ghe, wa ghe, wa ghe, ya ghe iran dee, iran dee, iran dee. Wa ghe, wa ghe, wa ghe, wa ghe. I ya gu uwa ya fẹfẹfẹ. Wa a dee. Avbe azẹn, wa ghe, wa vbe dee, uwa rrie, uwa rrie, wa ghe, wa ghe, wẹ mwẹ ni ta, wẹ mwẹ ni ta, wẹ mwẹ ni ta, wẹ mwẹ ni ta, wẹ mwẹ ni ta. I khian gu uwa ya fẹfẹfẹ, ya va uwa ru, ya va uwa ru. What a mighty God we serve. I am serving you. What a mighty God we serve. Heaven and earth adore him. Angels bow before him. What a mighty God we serve. Lord Jesus, I've been in this battle for over 7 days. Baba, I tu tie ruẹ. Baba, u ke gu mwẹ wẹ in every battle na tie ruẹ, wa khọn rẹn. Baba, ya nian, Baba, I ke tu tie ruẹ. Riba kalabo sindobo shakalabaya. Ye rabo sindobo satalabababa. They are in trouble this moment. They are in trouble. I speak to them wherever they are, you forces of darkness that have been troubling this community. In the name of Jesus, let there be fire. Mama, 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 shala, mama, mama. Lord Jehovah, you that fought for Shadrach, Meshach, and Abednego, when the people put them into the fire, Lord, you make them to be in a comfortable place. Lord, I call upon you now. Mama, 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 kalabo sandalaba. Every spirit of darkness. Avbe orhiọn dan ni, orhiọn ebiebi ni. Mama, mama, shala, mama, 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 labo sindobo daba. Nọ do a gue ẹgbe Osagie vẹ, Baba. I speak now. Mama, shalaba, labo sindobo shalaba. Father, let there be confession. Let fire strike them. Mikalaba, if they go to that coven tonight, thunder. Laba, shalaba. Let thunder strike in their midst. Let thunder strike in their midst. Baba, shalaba, baba. Malabo sindobo. Lord, you make me to know whatsoever bounded you on earth is bounded in heaven, and anything I loose on earth is loose in heaven. This hour, Lord, let there be confusion in their midst. It will not work. It will not work. It will not work. Labo bo bo bo. Balabo salaba. Baba ya gu iran vẹ, Baba. I gie ẹre wẹ gie iran, Baba. Ekọvun ni, Baba, gie ẹre wẹ la evba, gie guọghọ iran ya kua, gie guọghọ iran ya kua. Vbene Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ labo kalabo sandalaba. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. According to your word, Psalm 105, you say, "Touch not my anointed and do my prophet no harm." Let your power come down. Alabo sandalaba. Ripo sandalaba. Lord, you also told me the book of Psalm 105, verse 35. You say, "Let the sinner be condemned out of the earth, and let the wicked be no more. Bless thou the Lord, O my soul. Praise ye the Lord." Sighẹkẹ, sighẹkẹ. Sighẹkẹ, sighẹkẹ. Sighẹkẹ, sighẹkẹ. Sighẹkẹ. Sighẹkẹ, sighẹkẹ. Sighẹkẹ, sighẹkẹ. Aye, sighẹkẹ. Iyokhuo, erha ba vbe okẹ, da wa dọghẹ ye egbe sẹ. Okpamwẹ ne ọ rrọọ na, ne ghẹ gbe ima. Isẹ, isẹ baba, isẹ baba, isẹ baba. Ọ ya mwẹ khian. Mọsigho! Baba, baba, wa mwẹ rre owa, I ma rẹn ne ọ sunu o. U ma rẹn ne ọ sunu, Mọsigho. Ọ sunu. Iran ya mwẹ khian o. Sighẹkẹ, sighẹkẹ. Aye, sighẹkẹ. Sighẹkẹ, sighẹkẹ. Aye, sighẹkẹ. Ọ sighẹkẹ, sighẹkẹ. Aye, sighẹkẹ. Kamuka khian dee. Iwẹ ni kamu wa. Ọ wẹ ne ọ ka ghẹ ka. Ọkpa. A ghẹ kọmọ ọdiọ. Wa yi yẹn ya kọmọ ọdiọ. Ikẹka, ye wa ni fi ọmwa ni obeba. Ẹwẹ ni kamu wa. Aigbabunu. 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 Egbenu kọrọ mu ẹrọ ya rhie otọ. A gha si uwa sẹ kiko kiko. A gie obuda mwẹ do uwa gbe mwẹ do uwa sẹ vberriọ. Obọ da mwẹ gha do uwa gbe. Wa yin egbe uwa hiẹn. Yẹhẹ! Sighẹkẹ, sighẹkẹ. Aye, sighẹkẹ. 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 Sighẹkẹ, sighẹkẹ. Ma rre nẹ, ogieva mwẹ, a wa ma vbe zẹdẹ ne ya gba vbe ẹguẹdẹ. Ẹdẹ vbe gba ma bẹ yọ, a ya nọ vbọ. Wẹ sẹ vbe otuẹ. Ọtẹn mwẹ. Ọ ghi zegbe, ọ ghi zozo. Olugho ni kevbe agbọn do je khian je iran. Oyọ. Wa gie yi. Wo wu le gie. Wo wu. Ṣáájú tí yóò rẹ wa. Wo wu. Abọ́là. Wo wu na. Gẹgẹgẹ, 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 gẹgẹgẹ. Ẹ o, ọ sunu nẹ. Wo wu na, wo wu, wa ta. Wa ta. Ọ sunu nẹ. Ṣáájú. Wa la ọ ya ta. Ọ ghi a mẹ mẹ a. Wa, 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 u tie mẹ, wa sunu. Ẹ, kiya, kiya, kiya. Wa ta. Ya ta. Wa ta. Ya ta. Wa ghi, wa ghi, wa ghi. Wa ghi ọ ta na. Ẹ, ẹ, ya ta, ya ta. Ọvẹ, ọvẹ rẹ kua. Ọvẹ rẹ kua. Ọvẹ. Ọvẹ rẹ kua. Ọvẹ rẹ kua. Ọvẹ rẹ kua. Imẹ. Ọvẹ ya ta. Eba. Ẹ, papa keke. Ẹ o. Abi ebe me ina kina. Iye. Wa wi. Iye. Emwi ya fẹfẹ ne wa sunu mọ wẹ. Jesus. Mọ wẹ. Wẹ. A sunu nẹ. Bo. A ma clear mẹ. A ma clear. Jesus. Go on, go out there. Wa ta ma clear. Uwẹ wa ha. Wo mu wẹ ko ghe Isọkẹn. Mẹ, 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 mẹ. Mẹ, mẹ. Hey, hey. Holy Ghost. Mẹ, mẹ. Mẹ, mẹ. Mẹ, mẹ. Ọlẹsẹ. Baba. Owa mwẹ. La wo. ma sẹ na ye na. Uwa ghe. U ma ta so. Uwa ghe. U ma ta so. Ya, ya. Ovbi erha imẹ wa ra khin na. Wa, wa ye vbe ra. Awa ghe. Ọmọ wa yo, ọmọ wa yo tọ. Mọ tu wẹ wa. Oyi, ọbọ ẹ totọ. Oyi. No wonder. Àwọn kan lẹ́nu ọkọ mi mọ̀ ọ́ bẹ́ẹ̀ fi ẹ́. Mọ̀ ọ́ bẹ́ẹ̀ fi ẹ́. Ẹ yẹ ẹ o. Ọ̀nà ọ̀gẹ̀dẹ̀. Ọtí mẹ́ra kì. Mẹ́nà, mẹ́nà, mẹ́nà. Dọ́gbù gẹ̀ o. Ọmọ nu wa dé nà ọgbọ́n wa ti. Dọ́gbù gẹ̀. Ọwa wa ọkẹya iwinna vbe ni vbe winna wọ sẹ na wẹ sẹ. Mọsẹ, mọsẹ. Jesus. Mọsẹ. Jesus. Mọsẹ. Jesus. Mọsẹ. Mọsẹ. What have I done to you? What have I done to you? Ah, ugbẹwẹ ya. Ya gbẹwa. Ugbẹwẹ. Uyi, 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 wọle. Saje. Wa gbẹdọ. Wa gbẹdọ. Ah, wa ya gbẹdọ. Na. Akpọnmwẹ. Ọtí mélòó kù sọ̀kè? Kọlu wẹ̀. Osagie. Wa gbẹdọ. Dọmọ. Ma miẹn ebe ne ọ wa keghi ma wẹ, no peace for the wicked. Ma miẹn ọmọ na izẹzẹ wemi, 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 emwi ni ma na wẹ emwi dan. Okiekie ẹre na. Ya mẹ ru mẹ, ma ne ru mẹ. Ebe ne ọ wa kere kha wẹ, okiekie orukhọ, ọ wu. U miẹn wẹ emwi fẹfẹfẹ ni a ya ru. Wa gi ma kpọnmwẹ Osa. Wa gi ma kpọnmwẹ Osa. Wẹ, rhunmwuda, wẹ, ọ kẹ mu vbe ya, mu vbe ya, ya kpọnmwẹ Osa. Wa gi ma kpọnmwẹ Osa. Osa do wọ na, ọ zọ vẹ yọ. Wẹ te ẹ. What I'm talking. What a pain! What a pain! This woman, like, no. Kẹ na kpa. Kẹ na kpa. Amen. Ariowa. Amen. Go and sin no more. Amen. See, u ladian do yu ne uwẹ ka nẹ, emwi ya ne u gie owa na. Amen. Vbene u ya mu eya rria. Amen. Amen. Osa ya gbọ wẹ nẹ. Amen. Ya ghi dẹgbe yo, ya dẹgbe wẹ o. Amen. U gha dẹgbe wẹ, u wu ghe. Uwẹ sẹ Baba o, ne u na tie mwẹ. Uwẹ sẹ Baba o, ne u na tie mwẹ. Ne u na tie mwẹ, tie mwẹ o, tie mwẹ. Ne u na tie mwẹ. Tie mwẹ.